Tuni a masa in i bulletin sungah mate a kilaih kha lo, tuni eite laizanga kha nong vak ding i siapa Sia Kaipi, i bulletin sungah na la laihsak un la mate, Sia Cin Khen Kai, Sia Kaipi. Hehpihna tong ding hen la, khutbetna tawh ma pahtawina pia ne, muak ne. Topan thupha hong piaksak hen aw Sia. Dinte Pasian kammal tawh eite a dingin Topan kisam a sak teng hong pulak ziahziah ding hi. Amen. Ina tuni Bible study neih khop dingin Sawltak a lian 9-na sung en khawm ding hi hang. Tu zingsang Bible study nisim i Lai Siangtho sim a simte in mate, a tamzaw tuni i sim ding Lai Siangtho Bible study pen tampi tak hong huh ding kitel ding lamen hang. Bang hiam cih leh tu zingsang a i sim nisim i Lai Siangtho sim pen 1 panin 20 le 18 ciang mate. Tua tu zingsang a i sim ding Lai Siangtho hi in, tuni Bible study pen a kizom mate, 19 panin zingsang a sim khinte a dingin tampi tak kitel nop tuam ding mate, a paizia khat kitel ding hi cih. Ina dinte zong a tomin khatvei en kik ding hi hang. Sawltak a lian 9 a neu 19 panin 31-na en khawm ding hi hang maw. I mu kim nai a guai. I mu leh kituak takin a hanciamin a sim khawm ni maw. Khat, nih, thum. An a nek khit ciangin a tha hong hat kik hi. Saul in Damascus khua-ah thu hilh. Damascus khua-ah a om thu-um mite tawh tawlkhat sung om khawm hi. Kikhopna innte ah va pai-in Jesu pen Pasian Tapa ahi hi ci-in thuhilh ding a kipan hi. Ama thuhilh a za mi khempeuh in lamdang sa uh a, Pasian bia mi khempeuh, mi peuhpeuh Jerusalem khua sungah a thatpa hi lo ahi hiam? Hih lai-ah zong thu-um mite manin siampi liante kiangah a ciahpih kik dingin a hong pai hi lo ahi hiam, a ci uh hi. Ahi zongin thuhilhna uh ah Saul zong siam semsem a, Jesu pen Khrist hi ci-in teltakin laktel ahih manin Damascus khua a om Jew mite in a nial nading uh om lo hi. Tua zawh ni tampi khit ciangin Jew mite kikaikhawmin Saul thah sawm uh a, ahi zongin Saul in ama kisawm lamtak na phawk hi. Jew mite in Saul a thah theih nadingun sun a zanin a pang uh hi. Ahi zongin Saul nungzuite in zanin khuakulh tungah kahtohpihin kulh pualamah bawm tawh a khaisuk uh hi. Jerusalem khua-ah Saul pai-a thu-um mite tawh kipawl dingin a vaihawm hi. Ahi zongin amaute in Saul pen thu-um dingin na ngaihsun zo lo uh ahih manin a kihta mahmah uh hi. Tua ciangin Barnabas in Saul hong huh a, sawltakte kiangah Saul a va paipih hi. Lam a pai laitakin Saul in Topa a muhna thu, Topa in Saul kiangah a thugennate le Damascus khua-ah Saul in hangtakin Jesu min tawh thu a hilhnate khempeuh sawltakte kiangah a gensak hi. Tua ahih manin Saul zong sawltakte tawh kikhawl a, Jerusalem khua sungah vak kawikawi-in Topa min tawh thu hilhin thu a hilh hi. Greek pau zang Jew mite tawh zong thu genkhawmin kisel uh a, amaute in Saul thah dingin vaihawm uh hi. Amaute in hih thu a phawk uh ciangin Caesarea khua-ah Saul paipih suk uh a, tua lai panin Tarsa khua-ah a ciahsak uh hi. Tua ahih manin Judea gam, Galilee gam le Samaria gam sunga om pawlpite in bawlsiatna thuak nawn loin nuamtakin om uh a, Topa zahtakna tawh gamta uh ahih manin Kha Siangtho huhna tawh a mi khangin a kibehlap uh hi. Amen. Laisai manpha mahmah hi mate. Hi na, a diakin ah hih Sawltak a lian 9 pen Paul i nuntakna a kikhelna mate le Jesu tawh a kimuhna hi ve. Paul nuntakna lui a beisa, amah i nuntakna ahih leh pen bang hiam cih leh amah pen uliante sung khatah mi milian khat mate. Hi na, thu um mite a bawlsia ci maw. Tua khit ciang bang hi lai hiam cih leh amah pen thu um mite zong that, tua lakah zong a vaihawmte. Hi na, Lai Siangtho a kanten a gente Stephen a kithahna zong pen Saul in thukimpih hi cih, Saul min zong na kigelh mate. Tua ahih manin ah Saul i nuntakna a lui pen ahih leh bel thu um mite a dingin ah mi bawlsiapa mate, mi thatpa, lam khat panin ah mi lauhuaipa cih bangin ah kigen hi. Hih munah 1 panin ah 17, 18 khawng i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh Pasian vangliatna in Saul pen Damascus ah a pai laitakin ah na kaptuk hi. Bang dingin a pai hiam cih leh leihlai hi zong hi lo hi. Gospel zong hi lo in ah thu um mite a mat theih nading le a diakin ah Damascus a om thu um mite man in ah Jerusalem ah mate ciahpih in ah bawlsiat ding, thah ding a vaihawm. Suakta taka a sep theih nadingin ah uliante siampite tung panin ah phalna lai mate document tampi honpi khat tawh kimuang taka Damascus ah hong pai Saul ahi ve. A hiangin ah Pasian vangliatna in tua lampi ah Saul a kaptuk ciangin ah a cih nading thei nawn lo in ah amah mah pen mimawh ahih lam. Aman pen mi, hih munah Jesu in bang ci hiam cih leh, nang kua na hiam Topa cih a dot ciangin ah Jesu in nong bawlsiat Jesu hing na kici e mate. Saul i ngaihsutna bel aman Jesu pen bawlsia lo ahi ve. Zong khoih kha lo ci nei mate. A hiangin ah Jesu in pen amah um mite a kibawlsiatna kei hong bawlsia hi uh teh ci hi. Halleluiah. I nuntakna sungah ei thu um mite, mite in hong simmawh a hong bawlsiat leh ei hong simmawh hi lo a, ei hong bawlpa, hong piangsakpa simmawh ahih manin ah ei heh nading om lo a, hong bawlpa ei heh ding hi lel hi. Amen. Mi in hong simmawh a hong ko phial leh zong ei heh nawn lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh ei hong ko hong gensia hi lo a, ei hong bawlpa, ei hong piangsakpa a gensia a zahpih manin ah Pasian in amaute na thuhilh lel ding hi. Hih munah zong Jesu mahmah in Saul kiangah bang ci hiam cih leh nong bawlsiatpa hing ci ngiat e. Saul i nuntakna Pasian vangliatna hong kap ciangin ah a mit in pen khua mu nawn lo in ah ni thum, sun thum le zan thum Barnabas i kepna sungah amah na na om hi. Ni thum khitteh a khut, Barnabas in a khut nga in ah Paul lu tungah mate thu a ngetsak khit ciangin ah a mit sung pana mate ngalip dan hong kikhia in ah tua teng panin ah khua hong mu kik hi ci hi. Hih tawh kisai in ah YouTube ah nidang in ah Ketzel tua TV Joshua mate, TV Joshua bangin hih dawi lutte pawl, a diakin ah hih gul a sungah dawi gul a lutte pawl bang delivery in a bawl ciangin ah pawlkhatte bang pen amau a mit mang ci e. Lai Siangtho khawng a sim dingteh Lai Siangtho pen mu thei lo ci. Lai pen mu thei lo. Eng lai dang news khawng sim le lam mu thei. Lai Siangtho khawng a sim ding hi leh mu thei lo, a mit mang cip ci. Tua hi cianga aman suahtakna delivery in a bawl ciangin ah a mit pana ngalip dan kikhia takpi e. Ken tua pen ka muh teh, aw, hih pen bel ahi thei mah hi ci-in ah, bangci dih a confirm mate, ken bang sang nopsa hi. I nuntakna sungah Pasian vangliatna in hong kapkhak a, Pasian vangliatna tawh i kisukkhak teh, ute naute, i tung pan bekbek ahi zongin ah i sung pan nangawn in ah a hoih lote kikhia ding, taikhia ding ahi hi. Halleluiah. Paul uh mahmah mi gilopa, mi thatpa, mi bawlsiapa nuntakna panin ah Jesu tawh hong kimuh teh, Pasian vangliatna in hong kap ciangin ah a nuntakna lui panin ah nuntakna thakah hong kilaih mawk hi. Halleluiah. Korin masa lian 5 a neu 17na sungah zong Pasian thu um a Jesu tawh a kipawl mite in pen nuntakna thak nei ding hi ci ngiat hi. Halleluiah. Ken Jesu um ing, piangthak ing ci-a i nuntakna a kikhel kei a leh, i nuntakna in a zuih kei a leh, i gamtatna, i kampauna a zuih kei a leh, nuntakna thak nei nai lo cihna hi a. I kam bek kikhel khawng hi pan thei. I kam ciang khawng bek a piangthak khawng hi mai thei mate. Tua ahih manin ah Paul pen Jesu tawh hong kimuh taktak ciangin ah a nuntakna hong kikhel. Mi lui hihna panin ah mi thak, mi gilo hihna panin ah itna neipa hong suak hi. Mi simmawhpa dinmun panin ah mi it mahmah, mite a ding a deihsak, Jesu thu gupkhiatna a ngah nadingin ah bawlsiatna, amah mah satna mate. Rome-te i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Judah-te ngeina ah mihing khat pen 40 vei a kisat leh sat khuan om nawn lo hi ve, a nuntakna sungah maw. A hiangin ah amah pen a kibawlsiatna bangzah taka khauh hiam cih leh, kisat sat nuam ahih ciangin ah sat 39 vei bek kisat in ah, 40 pen cingsak lo deuh se ve. Tua ahih ciangin ah kisat kikkik thei a, 40 cing lo ahih ciang maw, a ut uh teh ci ding hiam mate. Thu mang a sak loh teh na na sat zel dan a ve, thum nga vei bang mate. 40 sat le sat kha nawn lo ding ciang 39 vei na na sat zel. Tua dan bek pen thum vei pan nga vei bang ka thuak hi ci mawk ahi ve. Bang hang tua zah dongin ah sat thuak ta leh Topa a dingin ah lungdamna thu gen veve hiam cih leh, a nuntakna lui panin a nuntakna thak kilaih mawk ahih manin ah. Halleluiah. Thu um mite muhdahna panin ah itna lamah kilaih mawk ahih ciangin ah, bangzah ta bawlsiatna thuak ta leh, haksatna thuak ta leh, hih ka thuaknate pen vantungah ka ngah ding thuphate, minpha, khamlukhuhte ka ngaihsut ciangin ah, hih a nengneng leitung nate, hamphatna, minthannate pen, bawlsiatna, satnate pen bangmah zong hi nai kei, ninneng tawh zong kibang lel ci lel hi. Halleluiah. Ei bel hih nin, Paul un ninneng mate, bang lel hi a cihte pen en deih lua kisa, khitui luang le, Topa aw, suai bilbang pia aw, suai zungbul, suai khing pia aw, mate, puan hong pia aw, cin sanzang leisak aw ci, mate, muk sanza mah suate ci khong om mai thei mate. Paul un tuate pen Pasian sungah bangci, ninneng bang lel ci lel hi. Tuate pen kuate nuntakna hiam cih leh, mi lui hihna panin ah mi thak nuntakna a nungtate bekin hih leitung nate pen ninneng zah in ah muh theihna nei hi. Halleluiah. I hamphatna tua hi, i suahtakna. Tua banga suahtak kei leng pen nisim i nuntakna sungah a nei khat om le, aw, kei zong deih si ngei le, ci-a enna bek, huaihamna, ahih kei leh duhgawhna, deihgawhna cih bangte in hong luah ding in ah mi hehpih huai mahmah kisuak ding ahi ve. A hiang Jesu sungah tua teng khempeuh sangin a manpha zaw, leitung khempeuh sang a manpha zaw nuntakna Topa'n hong pia khin hi. Halleluiah. Suahtakna, hotkhiatna Topa'n hong pia khin a, tua i up a i san leh ei pen mi manpha mahmahte, mi thupi mahmahte hi hang ci-in ah Lai Siangtho in na gen hi. Paul mahmah zong a nuntakna lui panin ah nuntakna thakah Jesu Khrist sungah na kikhel hi. Halleluiah. Ei zong tua dingin ah Topa'n ei teng deih ahi hi. A beisa in ah Jesu i Topa thudon lohnate, amah biak nading ahi zongin ah mate, Topa phat nading ahi zong, ama maipha zong ding khawng i don lohnate panin ah, i thadahnate panin ah lawpna, halleluiah, i kin lohnate panin ah kinna Topa'n hong laih nuam ahi hi. I mi lui ngeina, leitung thu lamah mate, i pukna lam panin ah Topa kha thu lamah i dintang dingin ah Topa'n hong deih ahi hi. Halleluiah. Hih Jesu Khrist thawhkikna, Jesu Khrist sihna etsakna zong kici in ah, Paul pen ni sun thum le zan thum khuamu lo, khuamial sungah an zong ne lo hi ci hi. Jesu Khrist mahmah zong ei mihingte a dingin ah ni thum sung mate, sihna hankhuk sungah kisial in ah, a ni thum ni khitteh hong tho hi. Tua mah bangin ah Paul nuntakna sung mahmah zong Jesu Khrist sih bangin ah kha thu sungah amah mahmah khuamial sungah mawhna ci le sa khempeuh Topa'n sisak phot hi. Halleluiah. Ei zong Jesu tawh i kimuh leh ute naute, Topa sungah tua a hoih lo mawhna, gitlohna mate, tuate khuamial sungah beisak a, halleluiah, sisak a, Topa sungah nuntakna thak tawh a nungta kik ding, a tho kik dingin ah Topa in eite hong deih ahi hi. Jesu Khrist a thawhkik bang tektek in ah Paul zong a mittawtna khuamial sung panin ah Topa in khatvei nuntakna thak sungah thosak kik a, a tawcip mitte, a mialcip mitte Topa in vaksak kik hi. Ei zong i nuntakna sungah Jesu tawh i kimuh le bel, ute naute, Topa in a tawcip mitte Topa in hong vaksak kik ding a. Halleluiah! Nidangin ah i it zawh lohte hong itsak ding a, i maisak zawh lohte hong maisak zo ding a. Halleluiah! Nidangin ah mi khat i bawlsiat nopna, mi khat i huh nop lohnate panin ah Paul bangin ah mi khat a dingin ah deihsak takin ah mate nuntakna pia liangin ah huh nopna, panpih nopna Topa in tua kha hong guan ding ahi hi. Halleluiah! Ei zong i nuntakna sungah Jesu gumpa le honpa sanga, Jesu tawh nisima i tonkhop a, amah tawh i sihkhop a, amah thawhkik banga i thawhkik le, ute naute, nuntakna thakah a nungtate i hih manin ah Topa deihna bangin ah Paul in limgen mahmah hi ve. Paul laikhak 13 mate, ahih kei leh 14 a laikhaknate sungah i et ciangin ah Jesu Khrist hehpihna thuphate a sang mite in tua hehpihna tawh a tutu ding, tua tawh lungkim ding hong deih lo a, tua i san thupha hehpihnate tungtawnin ah mite a ding thupha ahi dongin ah Topa in hong deih ahihnate limtakin ah hong na gen hi. Halleluiah! Nuntakna pha tawh, gamtat pha tawh nungta mite, thu um lo mite in mate eite khuavak banga hong mu a, aw, hih thu um mite a gamtat dan uh, a kampau dan uh etlawm si e, zak nophuai si e, pawlpi nophuai si e, cih bangin ah i khuavakte hong muh dingin ah i Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah! I thuppihte mahmah sung pana zong ci bangin ah i al ding i Topa in eite hong deih hi. Halleluiah! Mite in eite tawh hong kikholh teh, eite hong ciap teh, aw, amah al si e, thu nuam si e, nuam si e, mate, kipawl nuam, kisuakta vaw, i kha nop vaw, hong cih ding a, ci banga i al ding pen i Topa in eite hong deih ahi hi. Tua pen Jesu Khrist sunga nuntakna thakah Paul banga nungta, amen, Pasian vangliatna tawh a kimute i hih dingin ah Topa in eite hong deih ahi hi ci-in ah, thu masa ci ding hiam mate, Sawltak a lian 1, tuni a i Bible, tuni a nisim a i sim ding Lai Siangtho tuni a pen hong gen hi. Tuni a i sim Bible study pen ahih leh a tomin ah en ni in ah, khatna bang kimu hiam cih leh, Paul in a neu 19na ah, an a nek khit ciangin a tha hong hat kik hi ci hi. Hih a gen nopna in bang hiam cih leh, a beisa ci ding hiam mate, amah pen sun thum le zan thum sung mate, mit mang, mit khua mu lo in ah, an zong ne lo in ah om laitak panin ah, amah khua hong muh kik teh, Paul in an hong ne kik pan. An hong ne kik ciangin ah bang piang hiam cih leh, a tha hong hat kik, a tha hong dim kik hi ci hi. Ei zong a beisa in ah mate, mittaw bangin ah khuamial nuntakna sungah lamet bei, thanem, lungkiden kei nuntakna sung panin ah Jesu Khrist sungah i thawh kik ciangin ah, halleluiah, i nuntak ciangin ah Topa in amah kiang pan hong pai kha an thahatna thakte hong guan ding a, halleluiah, i sep ngei lohnate Topa in hong semsak ta ding hi. Halleluiah. I tun ngei lohna munah Topa in ama itna lungdamna thu hong tangkosak ding. Amen. Hong pulaksak ding hi cih tua kigen nuam hi hang. Tua thahatna thak tawh Topa in ama mite, ama sungah si a, amah tawh si khawm a, mate, mawhna sungah si khawm a, Khrist sungah a thokikte sungah Topa in tua kha thahatnate guan hi cih tua thu khatna gen nuam hi hang. A nihna a bang en leng deih hiam cih leh, tua mah in ah tua Pasian thu sungah a thokikte in pen upna le lametna nei in ah nungta hi cih tua zong behlap nuam hi hang. A neu 20na sungah zong bang gen hiam cih leh Paul a neu 20na, kikhopna innte ah va pai-in Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in thu a hilh hi ci hi. Nidangin ah pen no Jesu umte ci-in ah mi a bawlsia pa in ah tua a bawlsiat Jesu min mah thuhilhna nei hi ci hi. Halleluiah. Eite zong nidang in ah i gen loh mate, i thudon loh Pasian thu pen thudon in ah Pasian, Jesu pen Pasian Tapa hi, eite hong gumpa hi ci-a tua lungdamna thu a gen ding ei thu um mite, a piangthak mite i Topan Paul in a nuntakna sung hong lah mah bangin ah eite zong tua bang a nungta dingin ah i Topan hong deih ahi hi. Halleluiah. A tomin ah gen semsem ni in ah, a neu 21na, amah pen 21na bang ci hiam cih leh, ama thuhilhna a za mi khempeuh in lamdang sa uh a, Pasian a bia mi peuhpeuh Jerusalem khua sungah a thatpa hi lo hiam ci hi. Hih pen ama nuntakna lui etkikna le a kimawhsakna hi ve. Um zo lo, sang zo lo cihna hi. Bang hang hiam cih leh amah pen mi bawlsiapa le tua Damascus a paina vai zong pen thu um mite a man ding, mate, a kaikhia ding, a puakhia ding pa hi lo hiam cih pen amau na na tel lua ahih manin ah na na sang zo lo hi. Hih munah bang en leng deih ka hiam cih leh ei zong upna sungah a diakin ah i piangthak cil lai-a mate, zu khong, kham ahih kei leh siatna tuamtuam panin ah i kikhel ciangin ah pawlkhatten hong up ding, hong san ding pen baihsa lo ahi ve. Ahi hang Paul pen tuate tawh na na buai lo hi. A uppa tawh buai lel hi. Halleluiah. A nuntakna tawh lak ziau lel hi aman. Amen. Miten bel hih mi bawlsiapa, mi thatpa, mi man, ei mahmah tu-a man ding hong paipa hi lo maw ci-in ah gen ta leh aman pen a nuntakna tawh lakin ah puk kik nawn lo. Halleluiah. Sia kik nawn lo in ah nuntakna thak tawh nungta suak cih pen kimu hi. Halleluiah. 22na bang kimu hiam cih leh Pasian thuhilhna sungah zong Paul pen siam semsem hi ci hi. Halleluiah. Topa sungah i kidiah a, Topa sungah i suah kik a, ama sungah i nuntak nak leh nisim i nuntakna sungah khantohna om semsem ding cihna kimu hi. Halleluiah. Piangthak, Jesu sungah kidiah, Jesu sungah kibual cihna i khantohna a kimuh kei leh ei mahmah zong i kisit lai ding kisam ahi hi. Paul mahmah zong Jesu Khrist upna sungah tua lungdamna thute hong genna ah siam semsem hi ci hi. Amah mah pen khantohna kimu bek hi lo in ah mite in ama khantohna mu hi ci hi. Halleluiah. Eite zong pen mite in hong et teh khangto ve ci-a hong ci ngiat ding in ah hanciam ding hi hang. Halleluiah. I kampauna, i gamtatna, thu um mite etteh ding, thu um mite i san theih ding, nek theih ding in ah, amen, i nuntak ding tuni in ah a thakin ah khatvei kihanthawn nuam hi hang. A neu 23 pan 25 i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh Paul a kithah sawmna kimu hi. Ahi hangin ah a thu uppih mite in ah, thu umte in ah Paul a si loh nading, a suahtak theih nading in ah panpih ci hi. Halleluiah. Tua thupi sa ing, ute naute. I nuntakna sungah ei thu um mite i kihuai ding, amen, i kidon ding, i kihuh ding thupi mahmah hi. Kei bang thu ka nget teh a diakin ah bang dan a thu ngen zaw ka hiam cih leh, leitungah gal tuamtuam om napi in ah Topa leitung bup ah gal hong daisak in ci-a ken thu ngen khol lo hi ngei. Lai Siangtho a tangtun zong hi mai thei ciangin en gen thei lo e maw. Gal kido sihna khong, dahna khong i thuak pen en Pasian deihna tel lo e. Ahi hangin ah bang dan a ken thu ngen ka hiam cih leh, Topa, a munmun a phualphual a om galphualte ah thu um mite hong kepsak in, nangman hong cingsak in, hong vaksak in ci-in ah thu ngen zong. Bang hiam cih leh thu um lo mite thuah ding zong Topan a piangsak, Lai Siangtho sungah zong gen khin ahih manin ah, leitung bup khempeuh piangthak dingah thu i nget hang pen piangthak khol lo ding hi leitung bup maw. Kawlgam bup kikhel nading, leitung bup kikhel nadinga thu i nget hang zong hong kikhel lo thei. Bang hang hiam cih leh Pasian in tua mawhna ahih kei leh a migilo ngiat ding zong a piangsak om ci mawk ahi ve, Lai Siangtho sungah, Paunakte sungah zong maw. En migilote, Pasian in migilo ding a piangsakte piangthak nading i nget leh bel i thungetna ngah hak mahmah ding ahi ve. Tua hi ciangin thu um mite Topan hong kep ngiat nading, thu um mite hong kibehlap ngiat nading, halleluiah, thu um mite Topan hong vak ngiat nading thu ngen zaw ding hi hang. Gal sungte ah Topan hong kep nading, amen. Tua dinga ei thu-um mite khat le khat sum le pai tawh i piak zawh kei phial zongin ah thungetna tawh sem thei lai ahih manin ah thu ngetsak ding hi hang. Halleluiah. Tua pen i sep theih na lian pen ahi hi. A neu 26na bang kimu hiam cih leh, Paul pen a thu um a pihte in zong bang ci hiam cih leh, sang zo lo, zong um zo lo, na na muang lai hi. A neu 26na sungah, ahi zong amaute in Saul pen thu um dingin na na ngaihsun zo lo uh ahih manin na kihta mahmah uh hi ci hi. I nuntakna sungah zong mate, misia mahmah khat hong kikhel teh san hak ding khong zong ei lam pan om thei e mate. Bang hang en a nuntakna lui a siatna nak tel luai ciangah kisang zo lo thei. A yang ken hih munah bang thang pia nuam ka hiam cih leh, Jesu Khrist Honpa le Gumpa a sang mi khat bangzah takah a nuntakna a beisa hun sia mah ta leh ei lam panin ah mate, i gensiat khak loh ding, eite i kam hangin ah a thanem kik loh dingin ah eite in i kamte kikem ding hi hang. I thuppih mite a thanem khak loh nading i kampaute kidawm ding hi hang. Amen. Amau nuntakna sang zo kei kha mah ni. I theihna nun, a nuntakna i theihna zong om kha mah inteh. Tuate pen Topa in maisak khin ahih leh bang hang en maisak lah ding? Halleluiah. Topa in sang zo ahih leh bang hang en sang zo lo ding? Ei thu um mite in Pasian nungzui, Jesu nungzuite ahih manin ah Jesu sante sang ding hi hang. Jesu itte it zawh sawm lel ding hi hang. Amen. A neu 27na ah bang kimu hiam cih leh, Barnabas in Paul a panpih tintenna na na kimu hi. Paul pen a lawmte in ah na na sang zo lo bek tham lo in ah makaite mate thup sungah a diakin ah Jerusalem a ciah kik teh, hih nungzuipite lakah pen amah pen a beisa a nuntakna pen na kithei lo ahih ciang na kisang zo lo. A hiangin ah Barnabas in Paul pen na na dinpih, na na panpih in ah amah pen Jesu tawh a kimu, a nuntakna kikhel, tua bek tham lo Jesu mahmah pen Pasian Tapa hi ci a thugennate khong teci na pangsak mawk hi. Ei zong i thuipna sungah tua bangin ah a khangthakte ci ding hiam mate, hong kikhel thak a piangthakte pen i panpih ding, i dinpih ding zong thupi hi. Pawlkhatte in pen a piangthak nai lo khong na sa mai thei. Tua dan a gen hi lo, amah piangthak takpi hi. A nuntakna en in, a gamtatna en in, hong hoih toto ding hi, hong kilampha ding hi, ci-a en tha i piak ding zong thupi ka sa hi. Halleluiah. En pen a beisa teng bek muhsak in ah tua tungtawn ah en pen mi khat pen mate gensia thei hi hang. Sang zo lo thei hi hang. Jesu sungah tua teng khempeuh beisak a. Amen. Jesu itte it in ah, Jesu sanzawhte i sanzawh nadingin ah ei mahmah zong kisin ding hi hang. Amen. Barnabas pen Paul a dingin ah kha thu lamah kha pa ci ding hi hang, a mentor ahi ve. Barnabas pen hih Lai Siangtho i sim teh, Paul le Barnabas hong kikhen hi ven maw, a gospel paina. Bang hang hiam cih leh Paul in John Mark pen amah zuih nading deih lo. Bang hang hiam cih leh John Mark pen ut teh pai lo, ut teh amah thu a, thu na mang mel lo dan ahih ciangin Paul in nawngkaisa amah gospel paina na na zuihsak lo in ah amah tawh na kikhen ding deih e, nusiat ding deih, Timothy bek tawh a nasepna zom ding deih. A yang Barnabas pen a thupi dan pen tua John Mark pen na na pantah. Paul zong pen Barnabas hi kep mah a pattah mai ve, a na hut, a na dinpih mai ve. Tua hi ciah Barnabas pen kha thu lamah a picing ahi ve. Paul mah a, a piangthak ci ding hiam mate, kha thu lamah a picing khangham ahih manin ah, aman hih kha thu lamah nawi ni laite ci ding hiam mate, a khangno laite pen na na panpih tinten, na na dinpih tinten mentor khat ahih lam kimu hi. Ei zong thu upna sungah ei thu umte mate, no ate, no khangthakte cih dan a mate, ci lo a, ei kha thu sungah picing hi i cih leh, kei pen senior hing i cih leh, halleluiah, i nuai a kha thu lamah hong naupangte pen i kep ding, i pantah ding, i gensiat loh ding, i nawlkhin loh ding thupi mahmah ka sa hi. Barnabas nuntakna ka simkhakna sungah amah pen thu um mi, thu um thakte i mate, khangthakte a dingin ah amah pen mentor khat hi ci-in ah na kigen hi. Tua ahih manin ah eite in zong mate, kha thu sung lamah ei khangham a kisate in mate, kha thu sungah hong piangthak cilte pen i kep ding, i pattah ding, i thuhilh ding mate tua pen kisam mahmah hi ci-in ah ken hih tungtawn ah mukhia ing. A neu 28na sungah zong bang gen hiam cih leh Paul pen sawltakte tawh a kikholhna sungah a neu 28na tawm khat hong gen pak ni in ah, tua ahih manin Saul zong sawltakte tawh kikhawl a, Jerusalem khua sungah vak kawkaw in Topa min tawh hangtakin thu a hilh hi ci. Hih munah bang thu thupi sa ka hiam cih leh Saul a kici mate Paul hong piangthak ciangin ah kei piangthak ta, Jesu gumpa le honpa sang ta ci a, amah kia tang leng a, kei pen event a ci a zan len lo dan ahi ve. Amah a mentate, halleluiah, thu um masate, Jesu nungzuite, sawltakte nung mah na na zui tinten, na na pawlpih cih pen kimu hi. Ei zong kha thu sungah i piangthak cil pen dawimangpa'n hong su nuam, min zong hong puksak nuam ahih manin ah i kha thu lamah i pate ci ding hiam mate, i mi masate nung i zuih tinten ding, tuate tawh i kikholh phot ding thupi ka sa hi. Amaute i pattah nuai-ah, amaute i thuhilhna nuai-ah, bangci dia tabeh i khan ngam ding zong thupi ka sa hi. Paul zong kum tampi tak tabeh khan hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kum a tawm pen kum 3 sang tamzaw hi cih pen kimu hi. Tua ahih manin ah ei thu um thakte zong mate i pianthak laitak kilawp lua ahih manin ah biakinn khawng pen, bangci dia kihawmthawh mate, ina ahite khamangthang om nawn lopi ci a pualam khawng taimang sawm in ah khamangthangte lakah kihel in ah amau zong mangthang suak cih khawng om ahi ve mate. Tua dan lo ding a i kip mahmah ding a mate ei mahmah training ci dia mate tabeh i khan phot ding thupi mahmah hi. Halleluiah. 29na sungah zong, dina tawh kibangin ah Paul zong a kithah kik sawmna kimu in ah a tawpna i hun cing ahih manin ah, khat kong gen nop 31na sungah thupi mahmah. I vekpi in ah simkhawm ni, 31na maw, tua pen thupi mahmah hi. Khat, nih, thum. Tua ahih manin Judea gam, Galilee gam le Samaria gam sunga om pawlpite in a bawlsiatna thuak nawn loin nuamtakin om uh a, Topa zahtakna tawh gamta uh ahih manin Kha Siangtho huhna tawh mi khangin a kibehlap uh hi. Halleluiah. Paul hong kikhel a hong piangthakte maw, thu um mite lungdam uh hi. Halleluiah. I pianthak kei le bel mite a ding a nawngkaipi, a lauhuaipi hong kisuak thei ding hi. Paul hong kikhelte hih munah a diakin ah, Judea gam, Galilee gam sung, Samaria gam sung le pawlpi tuamtuam a mate thu um mite bawlsiatna pana suakta ta ahih manin ah lungnuam uh hi ci hi. Halleluiah. Na pianthakna hangin ah mite lungnuam ngiat ta hen. Mite lungnopna mu ngiat ta hen. Lungdamna mu ngiat ta hen. Jesu hoihna mu ngiat ta hen. Halleluiah. Hih munah nung ni li ni-a, Kawlgam pan hong pai Sia Muang ahi ta maw, Sia Mang ahi tel nawn pak keng in ah a genna, amah a pianthak khit zawh bang ci hiam cih leh a innkuanpihte in suahtakna ngah, ganhingte in zong suahtakna ngah a cih pen mate phawk mahmah ka hi ve. Paul zong hong kikhel a hong piangthak ciangin ah thu um mite in suahtakna ngah in ah bangci, Kha Siangtho huhna tawh amaute in Topa zahtak in ah bangci a leh mite khangin ah kibehlap ziahziah ci mawk hi. Halleluiah. I pianthakna sungah mite in suahtakna ngah hen la, Topa tawh kimuhna ngah hen la. Halleluiah. Mite khangin ah kibehlap ziahziah ngiat ta hen. Tua pen ei thu um mite i nuntak zia ding hih munah Paul in hong gen ahi hi. Amen. Paul hong lah nuntakna bangin ah ei thu um mite in zong, amen, i pianthakna, i gamtatna, i kampauna tawh lakkhia in ah mite a dingin ah khuavak ci bangin ah al ding ngiat ding thu um mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei leh. Thai nga kim hia? Paul nuntakna a khel i Topa in ah i nuntakna sungah kikhel zo nawn kei ning ei, nusia zo nawn kei ning ei ci-in ah i ngaihsutnate na leng hong khelsak thei i Topa ahi hi. Amen. Tua Topa nei i hih manin ah eite a hampha hi hang. Tua ahih manin ah i vekpi in ah dingto ni in ah, tuni ciang dong nuntakna hu hong kawm a, ama hoihnate hong musak i Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Tua mah in ah Lai Siangtho hong sim nuam ing. Kala a lian 3, neu 22 pan 25. A bei thei lo Topa hoihna, Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thak tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi. Amah a muang khempeuh ading Topa hoih hi. Amen. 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 Topa hehpihna eite adingin a kicing tawntung ahih manin ah, tua i Topa pen phat dingin kilawm, piak dingin a kilawm i Topa ahi hi. Amen. Amen. Hi na, Lai Siangtho mun khat hong sim nuam lai ing ei. Piancilna a lian 4 a neu 7na sungah bang ci hiam cih leh, limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Amen. Amen. Pasian biakpiakna i lui ciangin zong eite in ah limtakin ah Topa biakpiakna lui in ah i lungsim khempeuh tawh Topa biakpiakna i lui ding Topa in ah eite hong deih ahi hi. Amen. Amen. Mite tawh kitehkak lo in ah, aw, ken bang dan in ah Topa hoih pen in ah, ken bang dan in ah biakpiakna pia zo ding kei hiam ci-in ah i lungsimte kiniamkhiat in ah, i lungsimte sungkhia in ah Topa maipha zong khawm dingin ah tuni in ah kizawn nuam hi hang. Amen. I biakpiakna khempeuh Topa in ah, Topa santheih biakpiakna hong hisak ngiat ta hen. Amen. Amen. Tua i Topa min pahtawi khawm ziazia ni ei, leivui panin ah hong lamto i Topa hi. Amen. Siangtho aw kong muang hi ci-in ah thum vei pulak khawm ni. One, two, three. Kha Siangtho aw kong muang uh hi. Kha Siangtho aw kong muang uh hi. Kha Siangtho aw kong muang uh hi. Halleluiah. Halleluiah. lamdang nong hehpihna, a lamdang nong itna hangin a lungdam lua ung ei Topa. Amen. Halleluiah. Amen, amen. Oh, hong pahtawi ung ei Topa. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, a thanem pente na leng, oh, thahatna hong guan zo Topa nangmah na hi hi Topa. Lametna bei mite lametna thak hong guan Topa nangmah na hi hi Topa. Halleluiah. Amen. Aw i Topa khat vei khut betna pia ni. Halleluiah, halleluiah. I damna Jesu, i suahtakna Jesu, i hauhna Jesu, i nuntakna Jesu. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Amen. Na khanuai-ah hong sem aw, na limnuai hong belsak aw, ka lungdei nang lo om kei. Sinlai va bang hong phawk ciang, nang lo-in deih cing thei kei. Vangngai Jesu nang lo. Vangngai Jesu, vangngai Jesu nang lo. Vangngai Jesu, vangngai Jesu nang lo. Halleluiah. Topa, tuni na tungah lungdamna kong ko hi. Na khanuai-ah na tate hong sem, na limnuai nong belsak hi. Halleluiah. Ka lungnopna, ka khamuanna Topa nangmah hang bek hi. Ka kumpipa uh na hi, ka Pasian uh zong na hi, ka Pa uh zong na hi, ka lawm hoih pen uh zong na hi. Halleluiah. Kumpi Jesu, nang kong liansak uh hi. Na singlamteh ka damna uh hi. Oh, tuni na singlamteh ka tawisang uh hi. Nuntak tawntungna ka ngahna uh hi. Natna pan ka damna uh hi. Zawnna pan ka hauhna uh hi. Oh, kha nin kha gilote tawh ka gualzawhna uh hi. Halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah. Na khanuai-ah hong sel aw, na limnuai hong belsak aw, ka lungdei nang lo om kei. Sinlai va bang hong phawk ciang, nang lo-in deih cing thei kei. Vangngai Jesu nang. I khut siangthote lamto i Topa mai-ah uan khan khawm lai ni. Na khanuai-ah hong sel aw, na limnuai hong belsak aw, ka lungdei nang lo om kei. Sinlai va bang hong phawk ciang, sinlai va bang hong phawk ciang, nang lo-in deih cing thei kei. Vangngai Jesu nang lo. Amen. Halleluiah. Khatvei lai na khanuai hong sel aw. Na khanuai-ah hong sel aw. Na limnuai hong belsak aw. Ka lungdei nang lo om kei. Halleluiah, amen. Sinlai va bang hong phawk ciang, nang lo-in deih cing thei kei. Vangngai Jesu nang lo. Amen. Halleluiah. Ka munkip muanhuai uh Jesu nang na hi. Ka bitna uh nangmah na hi. Halleluiah. A sia mahmah leitungah Topa nang ka bitna uh na hi. Nang ka khamuanna uh na hi. Nang ka lungmuanna uh na hi. Halleluiah. Rama, rama, rama. Amen. Halleluiah. Ute naute, Jesu i bangkim hi. Jesu i daihna hi, i nopna hi. A sia semsem leitungah Jesu bek mah i bitna hi. Oh, halleluiah. Jesu nangmah biakpiakna kong pia uh hi. Pasian Tapa nang kong liansak uh hi. Halleluiah. Kha Siangtho nang kong liansak uh hi. Vana Pa aw nang kong liansak uh hi. Amen. Halleluiah. Oh. Amen. Halleluiah. Topa na tate nangmah kong liansak uh hi. Amen. Na tate nangmah kong bia uh hi. Amen. Oh, nangmah kong sangsak uh hi. Amen. Na min ka lamto uh hi. Amen. Tunin van gik puak kim mi khempeuhte Jesu min tawh tawldamna ngah ta hen. Amen. Dam lo zawng kal pai mite Jesu lian damna ngah ta hen. Amen. A kihensia mite Jesu min tawh suahtakna ngah ta hen. Amen. Ma kihong thei lo mite Jesu min tawh ma kihong ta hen. Halleluiah, halleluiah. Oh, Topa, tuni nangmah kong bia uh hi. Amen. Ka gam buah a diakin Kawlpi dungto ah suahtakna om loin, lauhna dipkuatna sungah ka sanggam u le naute uh tampi tak a diakin a Topa Pasian ka it mahmah uh Topa, Thangpu le a tate a kipan Pa Khamte innkuan dahna khitui luanna tawh om hi. Topa, tuni nangmah daihna tawh tuamsak ta in. Amen. Oh, nangmah nopna tawh tuamsak ta in. Amen. Tuni a biakpiaknate sungah Kha Siangtho nangmah na ompih ta in. Amen. Kawlpi dungto ah Topa biakinn khempeuh ah a lamdang Kha Siangtho nangmah na kipuah ta in. Amen. A dahte na hehnem ta in. Amen. A laute, dipkuate Topa nangmah na khalum ta in. Amen. Oh, halleluiah. Topa, tuni kote in kong biakpiakna uh hangin note in keimah nong bia ding uh a, ken na tuite thupha pia in, na ante thupha pia in, note lakah natna ka lakhia ding hong ci Topa. Tuni nangma mai-ah biakpiakna ka lungsim, ka kha khempeuh tawh biakpiakna kong lui uh hi. Amen. Ka leitang hong damsak kik ta in. Amen. Ka gam hong damsak kik ta in. Amen. Oh, ka minam hong damsak kik ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nai ta hen cin, Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin na maipha zongin thu ngen khawm ung. A nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, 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 amen. Lungdam ei guai, tukhawm kik ni ei. Worship te tua nakpi tak lungdam. Eite laizangah na hong sem Kha Siangtho in pahtawina khempeuh tang ta hen. Tutna a lem kia le a mailam, a mailam ah zong kineh thei ding hi ei maw. A nunglam a senpi hi a. Tang maw taw, i tat kia le a mailam kineh phei thei. Nung nipi ni bang nuam mahmah ei. Sermonte, thugente le mipite kinai mahmah ina mate. I lungsim i kha kinai mahmah in nopcih takin nuam kei bang na suakta mahmah ing. I kigak phial le zong a lemna munah. Hih a mai-ah tutna awng lai ina. A mai tike. Awng lo mate. Awng maw? A mai-ah tutna nih om ei guai, a mai lamah nih pai phei vo. A mai lamah tutna nih awng lai. Hih lamah zong bangzah om? Tutna nih, thum, li om ei hih lamah. Hih lamah tutna li om lai. Hih lamah nih om maw? Usher ten hehpih takin ah, tutna ngah lo i om zenzen. Inn tungah zong, inn tungah na tukhan om uh leh hehpih takin hong kumsuk vo. Tutna tampi tak om lai ei maw? Tutna tampi tak om lai. Usher ten ah, nakpi tak lungdam hang ei. I biak Pasian i pahtawi khop, i phat khop. Lunggimna om kha mah inteh, haksatna om kha mah inteh, lungzin mangbatna tuak kha mah ni, dahna kahna tuak kha mah ni. Ahi zongin i Topa mai-ah kisun khop, i biakpiak khop, Topa i tawisang khopte eite a dingin i sep theih lian pen hi. Halleluiah. Nakpi tak lungdam hi hang. Tuni biakpiaknate sungah hong ompih Kha Siangtho khatvei khutbetna pia khawm ziazia ni, hong khawm lai ni. Halleluiah, halleluiah. Wow, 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 halleluiah. Kha Siangtho Pasian, na tungah kong lungdam uh hi, na tungah ka lung uh a dam hi. Amen, amen. Kha Siangtho in tuni mun hong la hen la, la hong sa in, Kha Siangtho thu ngen ta hen. Kha Siangtho a dahte hehnem ta hen. Kha Siangtho lamet bei mite lametna guan ta hen. Kha Siangtho pen ute naute i vekpi a i bangkim a ding hi. Zani in ah thungetna sungah la ka na sa uh a, a mial pen sungah ka om zongin kei nong phawk veve hi, na itna anglum sungah nong pom hi hong cih laitakin ah, dahna kahna tuak i sanggamte a dingin Topa hong sasak in ah, aw, amau innkuan a dingin tu laitak tua sang khuazing zaw om lo a, a mial penpen na sungah om hun uh hi mawk lo hiam? Ahi zong Topa, a mial pen sungah ka om zong un ah, nangman na itna anglum tawh nong pom a, Topa in hong cisak a, halleluiah. Tua laitak i lunghimawhna mahmah Pa Thangpute, Thangpute innkuan, pa ta teng zong Topa a itna anglum sungah hong hehnepsak ngiat ding ci um mahmah hi hang. Amen. Na thungetnate, ka thungetnate Topa in hong dawng ding a, Kawlgam sungah tuni-in i phawk khak loh, i theih khak loh innkuan tampi tak in haksatna tuakin sihna tuak mah taleh, Topa in amah it mahmahna, a zinna sungah a mial penna munah Topa in na kilangsak ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni-in eite i biakpiak khopna, Topa i letsak khopna hangin a Topa in i leitang damsak kik ding a, i khuaituite damsak kik ding a. Halleluiah. A kammal sungah gen hi. Na kongzin, ka kongzin lampite uh ah nungak tangvalte lungkimna, lungdamna awte gingsak kik inla. Halleluiah. I Topa in i kulhte hong ciansak kik ding a, i biakinnpite sungah lungdamna awte hong gingsak kik ding cih pen tuni-in i gam a dingin, i mite a ding i lametna hi. I Topa mah liansak ding hi hang. Halleluiah. Minam a neipa, gam a neipa, leitung buppi a ukpa, leitung buppi a khut sungah a tawipa. Halleluiah. Hannah in ah la khat na phuak in ah, leitung buppi na khut sungah, leitung khuampite na phut a, tua leitung pumpi pen na khut sungah na tawi hi ci mawk hi. Halleluiah. Tun nang le kei i biak, i letsak kumpipa, lei le vanpi a bawlpa in ah tua leitung pen ama khut kuak sungah koih lel hi. Halleluiah. A ut bangbangin aman hih leitungah khel thei in ah, hei thei in ah, ama theihpih loh in ah leitungah bangmah piang lo hi. Tuni in ah a piang bangbang Topa theihpihna sungah ahih manin, i Topa geelna sungah lungkimin, lungdamin ama biakpiakna a lui zo tawntung a ta mimal khat kim Topa in hong hisak ta hen. Nakpitak lungdam hang ei le guai. Shalom kici khawm ni, khat, nih, thum. Shalom, i khutte lamto zizia a ngaih zaw lai-in. Shalom, a ngaih mahmah in. Shalom. Khatvei lai, lai sung pan a Kawlgam pan kikhawm zong om ding, USA pan kikhawm zong om ding, Aussie pan, Kawlgam pan. Tua khit tak ciangin ah a nasepna mun pan kuang sawp kawmkawmin i pawlpi mite hong kikhawm zong om. Pa Kham Pute pawl bang zan ciang kikhawm man lo thei a, a nasep kawmin Pa Kham Pu bang hong tu zel. Tua ahih manin a nasepna mun panin ah Topa a na dawntuah, Topa a na lunggulh, a na dangtak lai a na hong a, hong kikhawm mimal khat kimte a dingin khatvei a ngaih mahmah in shalom ci khawm ni, khat, nih, thum. Shalom. Topa in shalom nopna, ama kiang pan hong pai lungsim kha pumpi damna, daihna, nopna mimal khat kim tawh na tungsak ngiat ta hen. I ziat, i vei-ate, i vei, i tung, i nung, i mai-ate tawh shalom, na innkuan sungah daihna nopna thupha hong tung hen aw kici khawm ni ei. Halleluiah. Nang kimaitai hi aw guai. Amen, amen, amen. Leitungah maitai zawh loh nading a pualam a tam lua mahmah. Biakinn sungah Topa in hong suaktasak, hong lungdamsak ta hen. Amen. A nakpitak lungdam hang ei leh, siapa hehpihtakin a siakaipi hong ding henla, nasiatakin khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Nakpitak lungdam hi hang. Siapa Topa in tungtuang panin ah hong puaksak kik in, lungdamna thu hangin ah Malaysia leitang hong siksak kik Topa in minthanna ngah ta hen. A siksik a paipaina mun ah zani a hong tung lian hi in ah, Topa in siatna tu kik aw leh, zani a hong tung lian hi in ah, eite a thak a fresh mahmah a ngah kha ding hi hang. Amen. A tuntunna mun ah Topa in a lamdang in ah Khazih gam tangza henla, Satan gam kisusia ziahziah ta hen. Nakpitak lungdam hang. Manno zong hehpihtak ding deuh. Siamah Manno, khubeng ziahziah ni ei guai. Ei, Manno. Amah Dakhai panin ah Naypyidaw ah a innkuan un na pemsuk in ah i mission siapa, Sia Khup Sian Piang mate. In ah nung in ah hong pai in airport pan kileh kik in ah, tun Manno pen amah zong pai in ah Topa in Manno hun hisak hin hinte amah hong suak phei thei te maw. Nakpitak lungdam hang. Nungak no khat Topa it mahmah hi in ah upna tawh hong kalsuan hi in ah, zani thungetna zong kial in nakpitak lungdam hi hang. Topa a tanu thupha hong piaksak ta hen. A tuntun a paipaina mun ah Khazih gam tangzai ta hen. Satan gam kisusia ziahziah ta hen. Halleluiah. Kulhpite cim ziahziah ding. Kua kulhpi hiam cih leh Satan kulhte cim ding. Khazih kulhpi kilam ziahziah ding hi mawk hi. Halleluiah. Khangno khat hi in ah, Topa dangtak mahmah in mate, Topa adingin a lunggulh mahmah khat ahih manin, nidangin ah kei ka kikhen un ah kum 11 khawng amah pha pan ahih manin ah, Topa lunggulh a dangtaknate lai sung pan mu zelin, evangel khawng pai in ah Kawlte nupi papi pitek putekte khawng lungdamna thu a genpihna khawng hong bawlsak ciang lamdang sa lua. In ah Topa tungah ama theih loh kalin ah, aw Topa, naupang no khat hi lel, Jeremiah-te bangin mate, na zat nopte a zang hi mawk lo mawte ci-in ah lungdam ka na kohkoh khat hi. Topa in a tanu thupha hong piaksak ta hen. Mai ni li ni-ah ei kiangah hun hong zang ding ahih man tua lai munah zong ama tung pan teci pan nai zongin ah Pasian kammal hong puakte tha la khawm ding hi hang cih tua zong kizasak hi hang. Tuni BZC pawlpi ah khatvei kong kikhopna ci khai om khai hi a guai. Hehpihtakin ah, lungdam takin ah kimuak nuam hang ei guai. Hong dingkhawm ziahziah vo. Kisuang het lo in ah angtang takin ah. Hong ding vo, hong ding vo, kua teng om? Ka laisai. Sang, Zovon, Zovon, sang le suai teng hi le kilawm ei, ka laisai. Hi lamahte, a dang i om lai a nunglam khawngah. I om le angtang takin hehpih tak hong dingsak un, Jesu min tawh hong muak nuam hi ung. Na ding lai vo, hehpih takin, na ding lai vo. Nasia takin khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, Zovon le a sang a suaite. Halleluiah, halleluiah. Den tak ciangin a gensak zo ni, tua mate, den ciangin pawlpi apna nei veve ding hi te maw. Ina Muanlal nakpi tak lungdam ei. Na tu kik vo le nakpi tak lungdam. Ina den tak ciang pulpit mai dingsak ding hi te maw. Ina tua tak ciangin ah kitel takin ah en phei sitset in mane. Amau zong a gen nop hong gen le cih tua maw tua. Ina Zovon sangpi tapa tai mang bal hi lo hi ei. Amah na dia banga Thailand lam va pai kik vat maw. Ina gam thumna Topan a pilna siamna talent te hong zatsak, manlang tang zatsak khak deh ci-in ah lunggulhna tampi tak tawh a va pai pheu leh mate, hong tung kik uh in ah Topa deihna om hinteh. Malaysia mah pen a hampha ngai guai Malaysia te. Ei a pai in eng pianpian hi ve mate. Ka laisai ei zong tua dan hi leh pai nuam siang e ci-in ah. En lah Zovon za sum nei lo mawk i cianga. Zovon in tua sum kemsak zihziah mawk ahi ve. Sia ka pai ta ding uh ci-in hong thohkhia mawk in ah. Nungak tangvalte Zovon a etteh ding Topan thupha pia ta hen. Sum pen khol ngiat ding a kisapna munah innkuanpihte sang le suaite a ding zang ngiat ding. Amen. Ina tu laitak bang welcome crop cih thang mahmah mah tawh sum khol in. USA pan na mel theihte mi nga kipawl dinga tuate na nang pen, oh, ka biakpiak khoppih ding uh, ka phat khoppih ding uh, Topa nasep khoppih ding ci-in ah hong ngaklah mahmah uh hi. Topa Pasian in ah, ZIUSA te khawng ahi zongin ah, pastor kipawlkhawmte zong hong pai lai un ah, advocacy a cih a gengen uh mane. A tukum January kha kihong cih khat om kiukiau in ah, ei lakah bel tampi tak kigen lo nai lo ahi zongin ah, Topa deihna om leh i thungetnate Topan dawnna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i thungetnate Topan dawn tak ciangah, hi zo takpi mah ding hiam khawng zong kici kikkik thei mate. Hi na zong om takpi theih man na kiging khol in. Na sanggam u le naute na maw taw vai na kan ding uh a, ei lam panin ah ken sum tua zah nei ngei a piang zo dia bang ci lehang mate, a hangin ah sum mah bei ding hi, tua ka hih man maw. Hi na tua zong a kizasak pah hi hang, bang hiam cih leh i lunggulh penpen hi mawk ahi ta maw. Kan ngah thak khempeuh khut lam nai lo. Kan ngah thak khempeuh tuni hong kikhawm thei teng khut lam vo, hong lungdampih nuam ung ei. Nautuangte innkuan nung kikhawm uh hia, nung in ah, khut kilamsak man lo, bang hiam cih leh i teci panna i pai ven mate. Om hia? Om lo maw? Pa Piangte innkuan. Om lo, Pa Piang in bel dam keng ci-in ah, i nuam, om nun hiang, i nuam inn tungah maw. Khut beng dan a sia takin pia ziahziah nei guai, halleluiah, halleluiah. Kal sial a zuen kat Topan hong behlap ngiat hi, amen. Kal simah Topan hong behlap ngiat. I thungetngetnate Topa hong dawn nai tak ciang i vekpi-in teci a pangkhawm hi hang ei. Amen. Na thungetna Topa hong dawng ahi ve na kici vo. I thungetna Topa hong dawnna hi ei. Halleluiah. Nakpi tak lungdam hang ei leh. Ina, i hunte a ban a paisuak ni inah, den tak ciang pawlpi apna ahi zong inah, i sep nop khat om, a dang i sep ma inah maw taw, hi inah, ka lungsim om mahmah ahih manin Thangpute pata a ding inah, piakkhiatna khat hong nin maw. Tua pen pongmana nipi biakpiakna ding na lui piakkhiatna hi lo inah, na kipiakkhiat zawhzah maw. Hi inah tua piakkhiatna hong ding hi hang. I vekpi-in lai sungah mu ciat hang maw taw guai. Kimbawi, i drum bang pen Kimbawi background a kizang den inah, khala kibang sitset inah hih lai munah kizaih hi. I pawlpi mite hi tua hong nusia uh. Pawlpi hong ki-ap thakte a tel lo i om leh amau hih teng panin ah va ciah ngiat uh a, a nupa un maw. Kawlgam ah hi inah, Thangpu i tek, sorry, a sungte, Sia Genpute mate, Pa Khamte zong hih lai mah pan a ciah hi inah a nupa un ah. Nu Luan hua lai hong nusia maw. Hi inah Sia Genpute USA, Muanthangte USA, i pawlpi vive pana USA lama pai innkuan nih ka tuat tak ciangah amau zong hih tengah zong, hih teng pana inn lama pai innkuan nih hi pian in. Inn lama paite pen a masa in Nu Luan hong nusia in. Pa Kham bang sihna ah te a thu a gen tak ciangin ah, na nu a ding ka khitui zong kang nai lo, nang a ding luang lai khitui zong nei nawn kei phial ing cih zah dawh gen in mate, i Pa Kham bang in ah, A lainat mahmah hi hang. Tuni vekpi in lainat ciat ding ahih manin ei pek khat pek nih lah khak ding, a lampi khat mate gamdang ahih manin ah khaktak lo cih tawh zong a kei dan a mate tam pia zo lo hi tak ciang a dawidawi om kha ding. Nu Cing Sen in zong online panin ah a hih om kha ding, tua teng pa pia khin zong om kha ding. Tuni ei biakinn pa paikhawm thei teng in ah pia khawm ding hang a, den tak ciang upate in ah inn tungah na sim in ah tua pen Thangpu le a tate mate a i dahpihna, i dinpihna maw, hi i tuite ko zong dahpih hi ung, Topa'n guak suaksak lo ding hi i cihna hi ding hi. Maw, tua dingin ah sumpi dong masa ding hang a, tua pen upate'n a don khit phet vua le na sim pah lian ding mate, na sim suak pah dingin ah, a hangin ah pongman sumpite i don kik kul ding ahih manin maw, tua dingin ah a kigen hi ni in ah, tuni in ah nasep nei khempeuh in ah 50 ta na la khia lecin i tanote a dingin ah a nuntakna uh Topa'n guak suaksak lo ding hi. Cimawh genthei a khualte, mi gentheite tawh a piate'n keima tungah hong pia ahih manin a kimtakin ka loh kik ding i Topa'n ci ngiat hi. Tua ahih manin ah i thuakpihna, i thuakpihna maw, i pawlpi mi lah hi kawm, hih teng panin ah nau a diak a naupang tu laitak zato a om bang, a kah bang i zak tak ciang, a nu a kan tak ciang, nawi a duh tak ciang cih nading khat zong om lo hi. A thuak zong nih le khat om mante ahi zongin ah ei pawlpi a dingin ah zaw deuh in ah i pawlpi sung panin ah i pawlpi member khat mah hong suak ahih teh i thuakpihna ciat hum in ah, a upate thum hehpih takin a mai-ah hong pai un la, Sia Piang tawh a nai teng sam mai nin mate, Pa Mung, Pa Thang, Pa Pau maw, a nai-a om teng sam mai ni ei. Thu na ngetsak pah in i vekpi in thu ngen khawm ni amau a dingin. Tua khit tak ciangin ah Kawlpi sungah daihna nopna hong om nading le a diakin ah sihna natna tuak a innkuanpihte uh a ding thungetna nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, tuni-in kote in sep theih bawl theih bangmah nei kei ung. Tu laitakin ah Topa Kawlpi dung sungah haksatna lungkhamna, o Topa launa dipkuatnate hangin ah Topa biakpiakna lui ngam lo ahi zongin ah, a diakdiakin ah Topa thautangpi hangin ah sihna a tuak, o Topa Pasian, Kimbawi hangin ah dah mahmah ung. Topa kote in sep theih bangmah nei kei ung, a nusiat Pa Pasian, a pasal le a tate adingin tuni laitakin ah itna Topa lahkhiat nadingin ah khonkhawm ding hi ung. Pa Pasian, nangman hihte thupha hong piaksak inla, o Topa Pasian, o Thangpu le a tate adingin masuan mabanah nangmah it mahmahna, nangmah hoihna a muhna uh hun khat tak ciangin ah Topa, ko pa Topa in hong it mahmah hi. Ka tate guaksuaksak lo ding hi ci-a pa mah upna nei a, nangma mizat, nangma ading mihau milian, o mi manphate hong suakin ah ka gam ka minam uh ading mi manphate hong suah nadingin ah Pa Pasian, hih ka piakkhiatna tawmcik uh nangman sathau nilhsak thupha hong piaksak inla, o Topa tanote adingin a lamdang thupha hong hisak ta in. A piakhia mimal khat kimte tungah thupha hong piaksak inla, o mizawngte tungah, mi cimawhte tawh a piate in keima tawh hong pia ahih man kimtakin ka loh kik ding a ci Topa, nangman mimal khat kimte na lohsak kik ciat ta in. Jesu min suangin thu ngetsak in ah, a hong ki-ap a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Sumpi donson thuzaksakna khan pai lai ning ei. Hi in ah, Palemte amau nung nipi ni a tawpna hi in ah, cidam takin ah Tennessee na tung. Nakpi tak lungdam hi hang. Amen. Hi in ah, USA i lunggulh mahmahna mun ahih mah bangin ah, Senpi dingin lamen ahih manin mate, ei lam panin ah ngaihsun lua nawn lo hi hang. Amau eite ngaihsun zaw ding hi. Lungdung pengmeng un, thu ngetsak hi ung, hong ci in ah, tua zong a kipulak hi hang. Tua khit tak ciangin ah, pawlpi i schedule te a Topa ompihna ngah hang a, a diakin ah zani thungen paite bang Palemte innkuan om nawn lo ding ci in ah kikhava mahmah in mate. Ahi zongin ah Topa Kha Siangtho in ah Palemte om nawn lo hangin Kha Siangtho hong ompih hi. Halleluiah. Siate khat le nih zong nidang ciang om nawn lo hun om kha thei ding. I nu i pate nangawn om nawn lo hun om kha thei ding. Late la pan ka nu le ka pate na hong nusia kha ding a, ahi hang ka Pasian hong nusia lo ding ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah i biakpiaknate sungah zong, zani zong biakinn dim phial man kipai khawm in ah, deihtakin Topa min ka na phat khawm vua. Nak nop taktak ei, zani a Pasian min phat khawm a lamdangpi khat hong kia hi. Halleluiah. Phatna biakpiakna sungah zong tung kidiah ngiat ding. Na haksatnate, na lungkhamnate tua munah singkhia thei ngiat ding. Halleluiah. Topan tua din pawlpi mi a neu pen pa lian pen dong Jesu min tawh hong muak ngiat ung ei. Amen. Ina i pongman thungette, Monday ni zan thungette, Tuesday zan thungette zong a pongman kipai kik hi. Ina ni thum ni zong full time te thungetnate a nong kihel nop nak le hong pai in, nasep nei lote ahi zongin ah, Jesu min tawh hong ki-welcome hi. Tua khit tak ciangin tu zingsang phalvak thunget zong Topan hong behlap leuleu. Halleluiah. Numei li le pasal sagih phamawh ka ve tu zingsang. Topan minthanna ngah ta hen. Hun ngah tak ciang Topan phalvak tungah a dim zihziah Topan hong puak ding a. Halleluiah. A lawhcing dingte, a daupai a gualzo dingte, a piangthak a tui thiat ding hi lo a, a gualzo ngiat, sipuai semte gualzo ngiat a dawntung dingte pen phalvak thunget ah Topa tawh i Pasian ciat tawh kibuan ding, i Pasian min kiphat khawm ding, worship ten pen phatna la hong sa ding, drum hong kisat ziahziah ding, nai khat sung noptakin limtakin Topa tawh ankuang um khawm ding. Halleluiah. Tua ding pen Topan damtak hong tungsak lai ding hi. Tua khit tak ciang Nipi ni biakpiaknate zong biakinn hoih penpen i ngah nading thu ngen lai ni. Halleluiah. Zani ko na kigen kei na, Nipi ni bel suahtak taktak ding hamsa. Bang hiam cih leh kigak lua mahmah i tak ciang a mate. Hi na Topan lamtual lianpi hong pia ding a. Halleluiah. Kei hi thei kei ngei lo, kei kising kei bei nuam i ngei, lam nuam i ngei, diang nuam i ngei cihte tua lai mah suak taktakin a phattak pen, a biaktak pen Topan nasia takin ah phat ziahziah nading Topan biakinn golpi hong piak nadingin zong Topan hong piak, hong pia khin ta hi. On the way lai hi. Halleluiah. En a mun a ai lo bek Topan hong pia khin ta. Khut beng tawh kipsak ziahziah ni. Amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Hun a sak tak ciang Topan hong pia lian ding a maw, tua lai a mun nuam takin a hun zang khawm thei ding hi hang cih tua zong kipulak hi hang e leh. I hunte Sunday school te a vekin kumsuk ding maw? Ai na le. Aw, a banbanin ding vo le. Khut beng tawh mawk ziahziah ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Vanglianpa Pasian aw, na min kong phat uh hi, na min kong pahtawi uh hi, na min kong liansak uh hi. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh nangman tang masa ta in. Tuni 2024, February kha 25 ni, nipi tawp ni, Topa hih bangin nangmah thawhkik ni siangtho ni, aw Topa nangma mai-ah Topa hong pai, aw tanote a thakin Jesu Khrih min tawh thupha ka pia uh hi. Nangmah Kha Siangtho in malkim hong lawnsak ta in. I tanote nuntakna zangin ah Topa na ngamzaina, aw nangma minthanna suak ta hen. Pumpi damna, kha damna, lungsim damna a thakin nangman hong piaksak ta in. Nangma suthung a nuamsa in Topa nangmah it in nangmah zahtakin, aw Topa lungsim, aw Topa Pasian cimna, Topa Kolose a lian 1 neu 9na 10na bangin, aw Topa Pasian nangmah zahtakna, nangmah kihtakna, nangmah itna tawh Topa nungta in, aw Topa Pasian theihtelna pilna nei in, aw Topa kha sungah Topa nangmah theihtheihna a thakin nangman piaksak ta in. Tuni in Topa Pasian, aw a makaih Topa sia siamahte thupha hong piaksak ta in. Nangmah Kha Siangtho mah amaute hong makaihsak a, Topa pumpi cidamin, kha cidamin, lungsim cidamin Topa, i tanote ingin Topa nuntakna uh lungsim pumpi pilna siamnate uh sit het loin ah Topa, aw nangma Topa zahtakna tawh a kipiakkhiatnate hang un Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Topa Pasian i tanote, aw Topa don a kem, Topa Pasian a piak nu le pate mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Amaute nangma thu sungah Topa nangma, aw thuzui Topa nangmah um, nangmah hong biak ahih mah bangun Topa nangma deihna tawh kituakin, aw Topa Thuhilhkikna a lian 6 neu 4na sungah na kammal mah bangin, aw Topa nangman a nungta Pasian, Israelte Pasian siangthopa, nangma deihna banga Topa makaih a, aw Topa Pasian na tate uh, aw hih thute na hilh ding uh, lampi ah na pai uh ciang, na tut uh ciang, aw na lup ciang uh le na thawh ciang un hih thute na ngenngen ding uh hi cih na kammal Topa nu le pate, aw makaite u le naute Topa nangman, aw nangma deihna tawh kituakin Topa, aw a nuntakpih Topa a makaih siam, aw Topa nu le pate u le nau Topa nangman hong suaksak ta in. Topa Kha Siangtho aw Topa tuni in, aw hih bangin Topa nangma hoihna tawh Topa kal khat kal khat, kha khat khit kha khat Topa, aw nong makaih mah bangin Topa 2024 ka masuan khempeuh uh a tate pilna cimna, aw Topa mucute Topa, aw sangah pilna sinte amau sinna tekah Topa nangma kiang pan hong pai, tunglam pan hong pai pilna hong piaksak kimin, na vangliatna tawh hong makaihsak kimin. Ka Topa Jesu Khrih min suang thupha pia in, nangmah khut muanhuai suahtakin kong ap hi vanglian Topa Pasian aw. Amen. Siam Isaiah. Siam lua mate. A kihel nai lo khangnote zong Jesu min tawh kizawn hi hang. Ni li ni biakpiak khit ciangin ah lasinna kinei den hi. A zenzen in ah lasinna lataihna a pai man lo i om a leh, YouTube ang kikhakna link panin ah zong ngai in ah kihel thei hi ci kizawn nuam hi hang. Pasian min phatna ang nei naupangte ahi zongin ah khangnote kuamah peuh Topa in ah thupha ang piaksak ta hen. Neihsa tawh biakpiakna luih nuam ahih manin ah hehpihna tawh a kaikhawm dingin ah Pa Thang Deih Cin, Pa Kham Za Mung ahi zongin ah Pa Thawng Biak Siamte hehpihna tawh hong paisak unla, Sumpi-don sungin ah Pasian min phatna ang nei ding mate Siam Lian le a lawmte zong kigingsa in na om le uh ci kitheisak nuam hi hang. Hi in ah upate hong pai kal in ah, theihsakna ci ding hiam, zaksakna ci ding hiam maw? Kalsim in ah hih bangin ah nekkhawm ahi zongin ah, neihsa tawh biakpiakna a kaikhawm dingte mate hun gelna hih lai munah bulletin sungah kigelh ahih manin ah, na etsak zel le uh cin ci a zenzen in ah pai thei lo khawng mate, off day ngah lo khawng i om a leh a hun lap in ah Sia Thang Ta kiangah na zasak le uh cin cih zong maw kigen phahphah nuam hi hang. In ah Sia Piang Man huh kik le maw? Neihsate apna nei ni. Nungta vanglian Pasian Topa, nang na hoih in ah nang na lian hi. Kote nangman thupha nong pia a, February ka kaltawmnate zong Topa hih lai munah hong zangsak in ah Topa, nangma biakpiaknate hong luisak lai na hih manin ah Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah kote nong piak thuphate lak panin ah Topa nangmah adingin ah ka khenkhiat uh sawma khat ahi zongin ah, mission ahi zongin ah, Khazih aituam ahi zongin ah, nupi talin citpiakna, anpala kipan Topa biakpiakna khempeuh nangma min tawh ka khiat ding uh Topa, hih piakkhiatna khempeuh Topa nangman a siangtho a namtui in ah hong sang ngiat ta in. Hihte a kizatna munah zong Topa nangma minthanna le Topa a ngahkha mite in ah, a zangkha mite in ah Topa nangma itna a telna sum le a paite Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Tua bek hi lo in ah Topa hih lai munah etlawm takin ah Pa Kheng tawh biakpiakna hong lui ahi Nu Cing San Luan, Mang Deih Lian, Nu Mang Ngek ahi zongin ah Nu Lian Khan Man, Upa Pa Piang, Pa Khan Thuam Paute Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Hih bangin ah Topa nangma biakbuk a etlawm theih nangin ah Pa Kheng tawh biakpiaknate hong lui in ah Topa, aw, a piakkhiatnate tungtawnin zong Topa amaute nuntakna sungah Topa pak bangin ah Topa a etlawm mite adingin ah thupha a suak ngiat dingin zong Topa amaute nuntakna thupha hong piaksak ngiat ta inla, nangma gam adingin ah Topa a piakhia zo semsem dingin zong Topa nangman, aw, thupha hong piaksak ngiat ta in, a ci a lungdamsak ngiat ta in ci-in ah Topa tuni in ah nangma khephungah Topa kong lui uh hih piakkhiatna khempeuh Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Hello, hello. Hehpihna i nung ban lo hileh, hehpihna om lo hileh maw, hehpihna ngah lo hileh ci la. Pa Kim le Lianpi dangsan ung ei. Steven Vocal Band ah, Sia Suan Pu la hi ei maw. Aman zong studio ah khum nai kei le kei lo, ina hoih sa lua kai ciang bua. Sa bua hi ei. Simlei mite mawh nei mi cin Lai Siangtho in, mawh nei mite tawntung sihna thuak ding a, kei zong leitung mi ka hi. Jesu nong hon lo hi leh mai-ah samsiat ka hi. Ka pumpi tung nate nong khialsak leh Satan in paikhiat ding hi zel leh Topa. Ka pumpi tung nate bang om nawn ding a hiam? Hehpihna ngah lo hi zel leng maw? Na maipha ngahna ding gamtat phate zong maw? Na mai-ah puansia nin bang lel. Pa aw nong hehpihna lo ngah kei ding lametna dang nei keng Topa. Sim lei mite mawh nei mi cin Lai Siangtho in mawh nei mite tawntung sihna thuak ding a, kei zong leitung mi ka hi. Jesu nong hon lo hi leh siangtho Pasian mai-ah samsiat ka hi. Ka pumpi tung nate nong khialsak leh Satan in paikhiat ding hi zel leh Topa. Ka pumpi tung nate bang om nawn ding a hiam? Hehpihna ngah lo hi zel leng maw? Na maipha ngahna ding gamtat phate zong maw? Na mai-ah puansia nin bang lel. Pa aw nong hehpihna lo ngah kei ding lametna dang nei keng Topa. Ka pumpi tung nate nong khialsak leh Satan in paikhiat ding hi zel leh Topa. Ka pumpi tung nate bang om nawn ding a hiam? Hehpihna ngah lo hi zel leng maw? Na maipha ngahna ding gamtat phate zong maw? Na mai-ah puansia nin bang lel. Pa aw nong hehpihna lo ngah kei ding lametna dang nei keng Topa. Kikhel lo kei nong lainatna, oh, nong hehpihna. ngei zo ding, pangkhawm ciat ve ni. Khamthei in i gam sung le inn sung susia hi. Sum le pai deihna hong lianin kisuangna nong suah maw? Khuatak ding buaina hong suak, lungzinna hong tung, tua in natna lauhuai, ei ci zong tum thei lai. Khamthei in se lungmawlsak in hinkhua sutom hi. Tua bang hi tuailai tamzaw lai, lung in gel dih uh a, ta bei thawh ten pate suansuan, paten tate vui, kinepna bei a se lungmuang sim lei a om lo. Khamthei zong sang tampi ten hinkhua cimtak uh, awlsan ding ci zel mah le uh, lut kik, lut kik zel. Tua zah dong tawpsan thei lo, lauhuai dangdawite, thumna le cihtakna do khawm ciat ve ni. Khangnote Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I thutuak takin nung pankhopna uh le bel pai vangvang hi mawk uh ci. Male voice te ta le khut tawh khe tawh hong lakkhia tate. Topa Pasian in ah Khazih gamzaina i pawlpi sungah zong khamtheih guihtheih zu le sa a nusia zo lo i om le zong 2024 i nusiat kum hi ngiat ding. Amen. A nusiasate, a nusia zo nai lote panpih ding, thungetsak ding, kaito ding. Tua dingin a Topa'n pawlpi mi a neu pen pa lian pen hong thupha hong pia ta hen. Zaknop lo mahmah ei guai. Siamliante phuai zong hong kiging den vo, la dawng nih dawng thum peuhmah ta a kisap hun un a sap thei dingin. Zaknop sa ngei kin thupha ei. Nakpi tak lungdam, Siamah San Cingte phuai zong maw taw. Na khatvei lam ding pen a meikat bek zong tawm man lo ding. I Zo nikte, i Zo puante, tua khempeuh pen i Topa ding a i kiginna i mawkin maw taw. Thupi ei. Nakpi tak lungdam hi hang. Pawlpi apna nei ni in ah, dena a min kha khat in hong sam ning in ah, hehpih takin ah pulpit tungah nong dinsak nadingun zahtakna lianpi tawh cial ing. Nu Zen Khaw, Zen Khaw Cing, Mualpi. Reverend Khai Cin Lian zi mate in ah, siapa in ah USA ah vantung hong zawhsan khin ta maw. Ka tel khat. Nu Cing hi a tungah hong ding to. Tangkap Sian Sang, Sangpi in zong dinpih limlim hen aw, Sangpi, Zovon a sang a suai teng dinpih ngiat, i gen kholh ngiat hi ei tua ding a maw. Lampa pulpit tuang ding nging khatvei. Nasia taka thupha pia leuleu ding. Ina. Mo neih kum hong zong hi thei mai maw Nu Cing. Lia Dim Ngaih Huai, Tang Thawn Kim Khual. Tua khit tak ciangin Nu Cin Hau Lun, Lian Niang Nuam Kim tanu tawh maw. Tua khit tak ciang Pa Thang Khan Tuang, Nu Hau Sian Huai, Tang Lian Sian Kop, Nang Muan Sang Sangpi, Valvum pan, Nuam Don Huai, Nuam Don Huai, Vangteh pan. Na om uh leh hehpih takin ah pulpit tungah paisak un la maw taw. Nakpi tak angtang hi hang. Topa ding i seppih ding, i phatkhopih ding, i biakpih ding Topa in hong puak zelin nakpi tak lungdam. Sangpi in ah a innkuan teng meihset le mate amah muang zaw hang. Amah special program bek hong nuisak ziahziah zo hi lo in ah a kiva luai ve. Tua na en vo nop kei uh leh. Ama dan ci ni leh. Wa, den in a min hong, siapa hong sim khin in mata. Ka nu uh ahi, Zen Khua Cing maw, ka pa un bel den in siapa hong gen mah bangin ah, 17 kum in US ah, 17, 2017 kum in US ah hong nusia maw. Tua hi ci ka nu Zen Khua Cing, tua ciangin ah Zo Von Sang bel kum 10 bang na kithuahpih uh ei tek. Meiset kul nawn kem te ci. Tua ciangin ah Dim Ngai Huai, amah pen ka nau tum nihna uh maw. Dim Ngai Huai. Tua ciangin ah ka nau tum pen uh Thawn Kim Khual. Amah zong nih vei hong ki-apna khawng hi tha in te. Tua ciangin ah hia kei nuai a pen hia Cin Hau Lun maw. In a tanu pen Niang Nuam Kim hi in ah, amah a pa uh pen US a om maw. In tua ciangin ah kei pen Thang Khan Tuang. Tua ciangin ah hia ka lawmnu Hau Sian Huai in ah ka tapa uh Lian Sian Kop. Nakpi tak lungdam ei. Sia Tha Tuang hi ei maw. Sia Zo Van Sam. In a khan sam pak lai ning ei, na nau ei na. Na u maw. Thang Za Cin. Kian kheng maw ne. Thang Za Cin. Koi pen na pen hi ei guai. Amah unau maw. Nuam Don Huai le Thang Za Cin. Lungdam ei leh, nong kimeihset vo leh maw taw. Na min no kong sap dan ding khawng ahi zong maw. Na min no gen aw leh. Cing Hoih maw. Cin Hoih. Oh, sorry. Cin kici kha mate. Hi na, Cing Hoih maw. Tua khit tak ciangin ah Huaipi. Cing Hoih pen a u maw. Huaipi le Cing Hoih maw. Hi na, nakpi tak lungdam hang ei. Pawlpi tampi tak Malaysia om maw taw. Hi na, ZCA pawlpi nong khensat man nakpi tak angtang ung. Hi na, den tak ciangin a siate tawh a detail in maw taw, inn tungah kikupna, kimuhkhopna nei ding i hih manin maw taw, inn tungah an nek ding, upate nong vaihawmsak ding. Hi na, upate siate hehpih takin hong pai phei un la, i lawmte thupha piakna nei ni na, hehpih takin nong khukdinsak un la maw taw, a lem le maw. Hi na, thupha piakna nei khawm ni ei. Mipite in i lawmte zong maw, i lawmte, i khutte zal phei in ah, a piangthak nai lo zenzen om le lai mun i pianthakna mun hi ding, piangthaksate, Khazih gam a dingin ah service, Kha Siangtho vangliatna tawh, hih lai munah Kha Siangtho talente, sathau nilhnate, Kha Siangtho tawh kidimnate ngah in ah, Topa dingin i mapanna masuah nadingin ah, deihsak takin thu ngetsak ni, na khutte hong zal phei vo le. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Nuam ung, Topa na hehpihna hong phat ung. Pa Pasian, tuni a nong puak hih lai munah, o, Zo Von Sangpi le a innkuanpihte, Sia Tha Tuangte in nupa, a nu hi ta le a sanggamte uh, Pa Pasian, tuni in hih lai mun nong tunpih man lungdam ung. Hih lai munah Topa Pasian, Cing Hoih ahi zong Huaipite hi ta le, Topa, kote tawh nangmah thusuah nuamsa khawm ding, nangmah na sem khawm ding, nangmah sungah lungdam khawm ding, hih lai munah nong puak manin ah Topa na tuah lungdamna hong ko ung. O Topa Pasian, lamkal ah haksatna tampi tak om ding, thong tun theihna, lockup tun theihnate om mah ta le, tuate lakah na tate hong tunpih a, thupha nong piaksak a, Topa, cidam ludam takin Malaysia leitang nong siksak manin lungdam ung. Pa Pasian, a lungtupna a mabante uh hih leitang panin ah tangtutpih inla, lawhcinpih inla, gualzawhpih ta in. A lungtupna a mualsuah matan, o Malaysia leitang tawh kuama nuntak nuntakna hong laksak kei inla, hankhuk tawh kipelh ngiat dingin ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, UN card nei nai lote card ngah theih nading lampite hong honsak a, a masuan a mabante uh ah Topa, nangma nasep theihna lamdangte hong kilangsak ta in. Piangthak nai lo ka om zenzen uh leh Topa, gupngah kitelin sih khamuanna ngah in, vantung Tuuno lai pupi sung dongah a min uh a kigelh ngiat na tate hong hisak ta in. Bek tham loin ah Topa, piangthaksate zong Kha Siangtho nangma sathau nilhna, nangman hong dim inla, nangma gam a ding, Khazih le na pawlpi a dingin ah muibun takin ah ama pang thei mimal khat kim hong hisak ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian, tuni a nong puak na ta mimal khat kimte thupha hong piaksak inla, kote mah bangin hih biakinn ah amaute in ah suakta in, lungdam in, lungnuam in ah, kha lungsim pumpi damna ngahna in, cihtheihna le nopsakna a ngahna phualpi hong hisak ta in. A leitung vaite uh, Topa Pasian, masuan mabante uh zong mazang in lawhcing daupai gualzo in ah, sumnu sumpa lamin inn lamah om sanggam u le nau, nu le pate enkik zo ngiat na tate zong hisak ta in. Jesu min tawh thupha pia in ah, lungdam takin na tate ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Nuam mahmah ngei leh siate, makaite, a upate tungah nakpi tak lungdam. Dentak ciah inn tungah maw, inn tungah siate tawh zumkhan a tukhawm ni cih tua Jesu min tawh hong zawn ing ei. A zinte i om le zong maw, tawh inn lamah tena an ding, upate na an ding vaihawmsak zel ahih manin a pat a om lo hi cih zong kigen nuam ang. Nakpi tak lungdam ei. Khutbetna kan nasia takin pia lai sin dih ne guai. Halleluiah. Ina, dentak ciang kikhop tuah ciang ina, Khacin mate, Khacin a ding ina, makai teng thupha sim meeting nei khawm ding ih man ina, tua lai munah a kelkim dingin zahtakna lianpi tawh kicial hang. Upate a diak ina sumpi sim ina, hun tawmvei lak kul zel ahih manin tua lai mun a tangzang zaw deuh maw taw, hong huh thei hong panpih thei dingte in zong na huh semsem in hileh tua hileh nitak ciang service nei kik ih ciang ina i meeting ah hun hawm thawh lo lo ina maw taw man baih thei ding hi hang cih tua kizasak hang ei. Ina Siamah Zam, Siamah Zam zong tuni in kikhawm zo, nakpi tak lungdam hang maw. Zingtak ciang ina appointment nei ina zato ah, dula maw, dula ki-at ding cih hi ina, Topa thungetna phawk ciat ni, a sum zong 20,000 khawng bei ding khawng na ci kik mawk uh ina maw taw. Ina ahi zong ina dena, huhna panpihna i don mah bang ina Siamah Zazam a dingin ai kal a maw, kal kik a maw, i piakkhiat theih zah ciat nasem khat ina 50 ta dong kei leng tampi tak nuamtuam ding hi maw. Tua zong, suak dandan ci ni ina na kiging khol un. Topa'n thupha hong pia ta hen. Na nasepnate hong daupaisak hen la, na khasumte hong khangsak hen la, hong pungsak hen la. Halleluiah. Cimawh dong tuakte a ding a piakhia zo tawntung ZCA pawlpi mimal khat kim Topa'n hisak ngiat ta hen. Ina dena i khot i khonkhiat zong tampi tak Topa'n hong pia ina, upaten hong pia pah i man nakpi tak lungdam hi hang. RM 200, sorry, 2117 khonkhiat thei i man ina nakpi tak lungdam hi hang. Na piakkhiatna Topa'n hong guaksuaksak kei ta hen. Na tuntun na paipaina mun a i sa a tamzaw a thukzaw ina hih bangin a cimawh tagah dong tuakte a ding ina Topa'n a tultul a thenthen a million a piakhia na suan le na khakte tung pan Topa'n khangkhiasak ngiat ta hen. Amen. Nakpi tak lungdam hi hang. Tu ina siapa vai dang om nawn kei mate, mangngilh om nawn kei maw. Ina siapa ina hun hong la ding a tawp dong mate, a tawp dong kisuang het lo ina hong laksuak nading ina, Sia Kaipi amah le amah hong kimeisa den o, kia ding ina inn lamah ka senior mahmah ka siate khat hi ina, ka zahtak mahmah khat hi. Topa Pasian thupha hong piaksak in CCOC khawng zong a na pai ngei i siapa hi ei guai. Khutbetna tawh nasia takin a muak khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Hong mu ngei peuh khut lam. Me piai sam lo hi maw? Hong mu ngei teng khut hong lam dih vo ci leng tam het kei hang ei maw? In kei, siapa Sia Lian Bawng gen mah bangin ah, kimeihsenna hong nei kei mawk leng, i evangelist siate, Sia Min Thang pawlkhat, Pasian zat pawlkhatte dana kidawkna om khol lo hi cia maw? Kong kigen ciatciat mah uh kul ding hi inah. In, a masa penpen inah, tuni inah kei tawh biakpiakna hong pai, kong kikhoppih, ka khuapihte, ka naute, ka sanggamte hong om thei teng hong dingsak dih ning in ah, khutbenna tawh muaksak dih vo. Pai ding dih vo. Ka inntek nu Nuam Bawi a kipan maw, ha. Hi mah ve aw, kei a ding pen tawm khat na na sang pian mai maw. Ei, lungdam ei hiah. Naute amau hiah tangval teng bang a tun, hong tun sawt nai kei. Nasep ngah zel, ngah lo zel hi in ah. A ngah nop uh teng ngah, a ngah nop lo teng ngah lo zong hi thei maw. En thungetna ang na phawksak uh. Lungdam ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A masa in ah Lai Siangtho i sim lian ma in ah teci pang kawmkawm sa le lungdam kohna khat nei nuam masa ing. In kong kimeihsen ma in ah, tutung in ah Malaysia kong paina pen tua a li veina kong paina hi in ah, tutung kong paina pen 24 pian vive hi si mai ve. January 24 ni in ah hiah inntek siapa Sia Lian Bawi tawh kiho in ah, Sia, samna dan khat nang lam panin na nong gelsak thei leh hong zin nuam kei veng e ka cih leh, aman zong tua hi leh na passport le bang a kisam teng khak ve ci-in. Ka laisai siapa pen an tauan ci dan hong hihsak semsem in ah, hong lem ci ni. Hong lem in ah tuate ah Zangkong lam panin ah puaisa khawng tawh zong hi in ah. Ahi hang a ka dip khat pen pok ko mahmah sim khat a om. A ngah, Kawlgam lam a ten visa pia ta leh hi tak a immigration ten a ciahsak om lo kei maw ke. Nih le thum khawng siapihte khawng lawmte khawng om ahih ciang a patau sim giugiau kei sang pai in ah, hong pai suaksuak in ah, zan ni pen immigration te mai-ah mun thum va si kawikawi mawk kai ve. Lungsim pen kitamzan kei sam. Cikmah a lai ka phi ngei, lai ka phi loh a sawt ngel pen zan ni lai phi dih lai zang i ngei. Lai Siangtho sang nangawn zong a sangpi kah zo keng, lai sim zo keng, lai pil lam hi keng ka ci a ka khawl in ah, zan ni in ah a mai lai phi kha dih mawk, phi thei lo lai. Bai sah peuh mei Malaysia pau leng maw. Malaysia lam nidang a ka pai ci, 14 kum ka pai cil lai a, vai sah cihte pawl le, lai khawng keu leng, okay, okay, cihte pawl. Cih kigen thei ciang a maw, tua dan a, i pulak hi in ah. En zan ni ka lut lian leh, ka mai-a pan ah, ni bang zam ding hong ci lian ahih ciang, kei bel ni 30, a vanleng ciah nading bang teng tawh, a letmah teng tawh, ka kilak lian ahih ciang a, lawmpa hong heh pian mawk e. Kei nong thei hiam ci gaga ke. Thei keng ci pah, thei ngei lo ci a, thei keng ken zong ci suk pah. Tua ciang a, a kawngta tung a lai khat hih scan phat inla, phi in ci ka phone ah phi kei. Ei Kawlgam lam pan a kei tawh kisai teng bel phi thei sam e maw. Tua bel ong mahmah kei, kei le kei zong ong mat kipia. Ahi hang lam a i hotel booking khawng zong a pa kai ciang a, tua hotel booking na a lam na mat bangzah bangzah tak. Theih loh honpi khat kibehlap e. Kei zong ka phi tha dih thei, a ciah ding dan a pen bel kilamen ta kai ve. Hih phi thei kei leng pen a ong lo maw ka ciah ding hi ing cih bel lamen ta. A ka khuadak leh tua hong hopih pa pen om lo mawk e. Om lo mawk ai cia ka la sai ci, kei zong khuadak dan ka lungsim sunga zuau hoih zong om hi lel lo hiam ci ta e ve. Tua cianga a pa mah pa kianga a pa mah a gei a khat tua cianga kai cih leh kham hong ci kei zong pai phei. Tua leh man hong dong leuleu, ni bangzah tam ding, ni 30 mah ci leh a laiteng lah a mai am khin ai cianga khem thim nawn lo. Tua leh ci en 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 kei, laiteng a veka en kei. Zum a va pai uh ci hiau mawk. Lauah ka zum hong sawl phei. A sen thumna tung ta. Nung 17 kum kong pai a bel a zum bel khatvei tung ngei na, kei hang tua lon kong paipih nu hang a tung kai cianga. Tua pen kei hang hi tai cianga. Ka lungsim a bel kei hang hi tai cianga gen thei ngap hi pong ta kai tua lauah ka zum a. In tawung dong het lo bilbil in ah, tua a naupang lamte i sanga amau a pen hong baih lo kei. Nang bang vai hong pai ding? Hih hong sam nu tawh kithei na hiam? Kithei mah ing. Hei le. Theih lo a thei mang cih leuleu zuau hoih tai ciam maw. Thei mah ing. Tua le bangtan tan ing, ni 30. Bangteng hih ding, a visit bek ding hi ing. Ci lian tua teng hopih na khut mek o, sil tumin. Ong ciah siseh, ong paikhia thei kai ta ve. Halleluiah. Thungetna pen tua man nakpi tak nei ngei guai. Maw ka patauh dan kigen thei lo. Lawmte a ciah tampi tak, a ciah kik tampi tak om e. Ai, dena hiah siapa gen mah bangin ah, Sia Piang maw, Dalkhai panna Sia Piang, Nipiadawm Sia Piangte, Bethel pawlpi a Sia Peter Khaite, tua lo zong i theih teng om ai ciah, i theih loh hun kha zom lai di ai ve. Ai cianga ka dip bel kua e. Ai zong, ai zongin ah, khatvei nung lama lai-ah tua ZBC ma Sia Khual Tawng in ah Lai Siangtho mun khat ong khah in ah, om hithiat inla Pasian ka ina thei in a cih ong khah pen in ka lungsim deih taka e, thangpian ah khamuanna ong guan ahi ve. Halleluiah. In tua teng tua zan ni-in ah ua ong pusuak khia thei hi lamah. A tua kei pen nai khat val bang a sawt ta kai cianga ka buai nading khat ong om leuleu. I handbag lakna ka va pai leh om nawn lo, a kipeite zong kipei nawn lo. A koi ta kam mawk diam cia lai nambat, i tom nading, i lak nading a mun, a nambat om ta leh tua mun om nawn lo i cianga, a gian a sem khat dong leng lah, a Malay pau tawh thei keng ci kei mawk. Ka pai kawikawi ka le khat ka dot leh, hua handbag van zonna zum a pai lecin, tua lai va pai inla tua dong in ci. Tua lamah kileh kik leuleu. Tua taka buaina pen dena buaina sang nuam zaw e maw. Ei, a pusuak khe khin tai cianga ut tantan hi lele hi pian nong tai. Tua pana hua pana ka handbag om kei ka cih leh aman a computer tua en in a ka nambat en, tua mun om hi ci. Tua mun a pai mang om keng, om kei ka cih leh om mah ken thei ing ci leuleu. Pai in kei leh, dena ka zonna ka leh, a gei a pang lam khat a loma a koihna sung ua kei ip pen a tel lo kha hi za lo lai kai dan. A tua gei a pan pen hi dena hi taka kong zonpih in om lo na ci hi ing ci kei. Tua pen amah zong a Mangpau hong hi bialbial e, ei tel nopte dan a Mangpau ai ciam maw. En tua teng tawh, tua le ka ip la kong pai leh ringkit hong pian ci kei mawk. Tua nasem pan kei zong ken ringkit nei lo. Tua le dollar hong pia zen, dollar zong nei lo. Hong zui kei heh sawm kei mawk, nei lo, nei lo cih teng tawh pusuak hian. Ka pusuak leng zui nuam nawn lo bilbel e. In Pasian thupha tawh zan ni-in ah, cidam takin ah, ci ni, 24 ni a siapa tawh ka kiho pen Pasian thupha hong pia toto in ah, siapa in vai teng hawmsak in. Tua tungtawn Pasian thupha hong pia in ah, gei panin ah, hong pusuak, hong lut thei. In 24 ni a ka kiho pen, 24 ni a Malaysia hong lut in ah, March kha 24 ni a ciah kik ding hi ngei. Halleluiah. In 24 hour cih bel man mahmah ding kei a din maw, thupi mahmah e. In Pasian mai le mipite mai-ah khatvei siapa dingsak in ah ka lungdam lahna in pahtawina khat, khutbenna khat hong piakpih dih vo. Ko ZBCM pawlpi ah pen pahtawina khawng a kipiak tak ciangah a na hi lo lo na khutbenna hi se ve. Hei siang ding la Pasian min tawh hong pahtawi nuam ung ei, lungdam hong ko ing ei. Halleluiah. Topan thupha, siapa tungah a zah tampi thupha hong piaksak ta hen, a gim a tawlna Topan thupha hong theih tawh hong nungzuihsak ta hen. Lungdam nuam mahmah ing ei. Tua teng khat. Tua ciangin ah, i hun pen a dawldawl lamsak lian ah a tawpna la khat tawh hong khum ding hi lai kai nung ve. Maw. Tua na message-na. Hih takah bel hun nih vei, thum vei ka zat khakna hi ta in ah. Ahi zongin ah, dena khut kong lapsak teh tawm mawk na uh ciang uh a maw. In, kei pen 1983 kum a Khristian a suak pan hi ung ei. In tua ma pen Laipian. Maw, Laipian. Nasia mahmah pawl. 83 kum in ah, Khristian a suak. Tua ciangin ah, a tomin a gen ni in ah, 92 kum ciangin ah, tua dena siapa gen CCOC i cih, Zogam sung, Kawlgam sung tenga Pasian nasema kipumpiaka nasep tua kum thum, 92 pan 95 kum thum sung kipumpiak inah missionary na sem. Tua cianginah 95 paninah 98 ciang Lai Siangtho sang kah. Tuate 99 cianginah, a masa na 98 kuminah diploma GTh buai ngah inah 99 takteh GTh taktak zi ngah. Engei, 99 kuma zi nei. 98 kuma GTh buai diploma ngah. Tua cianginah 2023 kuminah saklamah BTh buai, Lamka a Grace Bible College ah tua ngah. En tuate 2004 kuminah ordain maw, Siampi Za Reverend, tua 2004 kuminah ngah. Inah tua cianginah TTBA ko Tonzang gambup Tuiphum kipawlna ah kum 6 sung mission le youth ah, bangci gambup sungah na sem. In tua lo, president ci khawng zong sem ing. In hia siapa zong dena cih mah banginah ko sep laitakinah amah zong Tonzang MC Minister Council kipawlna sungah zong siapa zong lut man, a zong Pasian lam honsakna tawh amah zong hih lam hong zin takteh, kimuh loh zong sawt inah, ahi zonginah lai zong kimu zel, kong pai zong kimu zel, cih dan ni inah kei innkuan pen, innkuan neihna lamah ci ni inah, dena kong gensa banginah 99 kum ciangah zi ka nei hi inah, ahi zonginah Pasian in ka zi pen ta thum ka neih laitakin hong laksak ci ni, 2017 kum. In tua cianginah, tua ta thumte le innkuan teng tomto inah 2012 kum tak cianginah, Pasian inah thupha hong pia inah zi khat nei kik inah ta numei nih. In tu laitakinah ka tate nga inah tu khat maw, sungsuak tu ci se leng numeite na na zarah thei mawk inah, i tapate i ta i tu pen maw sungsuak tua khat nei. Ka tupa bang pen Kai Sian Bel ci a min ka phuah hi ei maw. Pasian mah ka belh ai cianga Kai Sian Bel ci a ka phuah hi inah. In tu a nei ta hi ngei, ka neu mahmah phingpheng hang maw. Phalam zasan mah kibang ciuciu hi lo maw. Bangbang ahi zonginah, kei, ka naupa, ka nau, ko unau li pha inah, pasal nih inah ka naupa bang ciam in, a naupangte kiangah, na papi uh bel hong neu pianthak lo mahmah mawk inah ci. In ka neu tung a, lailam sangpi tung khol lo inah, Pasian a ding kipiakhia baih kai cianga, tua tawh Pasian inah, hih tan ciangah hong lamsang. Halleluiah. Pasian thupha hong pia hi cih tua teci hong pang nuam ing in. In, tuate ka kihilkhakna ci ni, la lam pen uk inah, a hang siam ci le siam loh bel tua ming zakna koihna khat om in cin maw. Uk kai ve. In 2018, 2008, 2009 maw, tua Zomi Idol kipat cil Kawlpi ah. Tua lai-ah kidem lak a bel na na pa ing inah top 10, 200 pana kihawi suksuk top 10 ciang tung inah, top 10 pana a na kigiah hi ngei. Tua lai inah, wa bapi a kua ia Sian Dal kua, kei vo, la sa zelzel. S Dal ci, Sia Liante vek la vai cia thei luai. Amah zong Tonzang a level 1 a kidem lang pai cia, amah bel tua ke pai cianga. Aman bel, Sia Kaipi, sangpi pek pana i kia sang ke pah leng na lo zoi lo maw. Sai mahmah veve maw. In top 10 khong a i kiat takte bel amah, hua lai-a amah a ke pen le ei pen a kibang, a kiveve mawk ai ciang maw. Zong hihna ciang khat om sia le maw kici ung in. Cinopna ah tua lai-in ah, pawlkhatte in ah tua idol khawng nen leu cin, La lot ngah lo a khial pen ka hi zen sam ve maw. Tua pen hing, Sia Kaipi hing. Tua le khat gen lai leng 19, sorry, 16 kum a America ka pai lai a, kei ka min Sia Kaipi hi na. Pawlkhat te na, hong mu nai lo te na, ahi gem, ahi via vua ding khawng ha na lam in e. Tua cianga Tedim ah zong Sia Kaipi khat om in, tua pen nua UK lamah om hi na, tua hong sa khawng na lam in a, ka kimuh takte a lamet uh kei bang lo. Tua hi cianga tu tungin a zong nong lamet uh bang khol lo thei mai maw. I paupau hanga nong lamet uh bang khol ken cin ahi zongin a, Pasian min tawh a kalsuan ngiat hing kei, halleluiah. In, ka neu tungtun zong a gol lua zong sam kei nangin a, ka kum 3 lai a kipan a kei pen ka naupa hong cih dan a piangthak in a, 90 kum a piangthak in a, tua kipan a ka theih zah a Pasian a dingin a na sem a kipiakhia a kalsuan khat hing. Tua ahih manin a tuni in a zong bangbang hi ta leh hih ZBCA, ZCA, ZBCA pen America te bang lai pan hong za leh khia leh ing ci lian ngel kha deuh mah taw. En bang bai zong in a hih pawlpi, ZCA pawlpi thu-um mi kuamah peuhte in a tuni in a hih ci bang hun pha i ngah khop pen Pasian hang hi. Halleluiah. Pasian hang hi, tua man Pasian tung mah lungdam kohkoh ding lo ngah a dang om lo hi. Cih pen tu zingsang ka thubulphuh ding hong hi ding hi. Pasian hang hi, lungdam ko ni. Cih tua tu zingsang a thubulphuh ding a kong na teel. Hi na, tua ahih manin a tuni in a bangbang hi ta leh hih taka om teng pen hih a om suak ding a zong a pai hi peuhmah hang in a maw. Inn le lo nusia a, i u i nau sanggam teng nusia a, Malaysia ah ZCA pawlpi ah om suak ni a ci peuhmah lo in ngimna khat tek a nei hi ve. Halleluiah. Bang ngim hiam cih leh hih panin a koi tak hua lam hi ziau lel a maw, hua lam. Na, hua lam hi lel. Amah a mun gen leng zong maw, tua pawlkhatte a nungtun kik zong mawk in maw, ei ngimna tek hi lel e ci ni maw. Tua hi cianga na ngimna muan, na upna muan ngam zah na ngah hi na. Tua hi cianga tuni in a hih pawlpi sungah a om ngei, ZCA pawlpi ahi khinsa, Kawlgam a tung khinte i phial ta leh, America i zong na, Australia i zong na, koikoi a tung khinsate khempeuh Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Tu laitakin a letsi in hih pawlpi member lian a om, den mahmah ah Sia Khai Lian i innkuanpihte, sanggam numei gelte ahi zongin a tua tu laitaka lasat taka a lut laite kipanin tua a om pawlpi khempeuh Topa in a thakin a thupha hong pia kim ciat ta hen. Mailam hong ki-ap lai ding, Kawlgam pan hong pai lailai ding pawlkhat zong om dih lai ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i gam tu laitak a gensia i khang nuam het kei maw. Kei bang zang, Kawlpi kong tun laitakin a, dena, i dahpihna i te pawl laitak hi na, ging ziahziah e. Vanleng khong ki cancel le, Kawl pana ki cancel pia vek pia a man hi lian tan, zan khat zan khat ta pek a kong pai cianga. Tua cianga i gam sung pen tu laitak pen a lem lohna no, a pua panin zong tampi na za ding nai ve ua. Tu tunga vanleng tunga ka tuanpih bang, vanleng sungah Kawl pau bekbek, khangno bekbek hi mai e. In, cinomna ah hong tungtung lai ding zong om ding. Hi a te zong om den ding hi lo. Hong tung lai ding zong om ding, ei zong mainawt ding, tua ahih manin ah hih ZCA pawlpi Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. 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 Hai, tua teng a thu nihna mantang ei maw. Khatvei bang ai a, hih taka hun kizang khat tua Sia Pum nang i hun zat khat hih tak mah ai ve. Lai a khatvei ngai khai a Sia Lian Bawi tawh a ki intro bang ai a, a kidotna bang teng khawng ka ngi. Tua pen na patna thu masa, thu masa nihna, thu masa thumna ci khat gen do to khat. Sia Pum na gen bang phawk lo zen ing ei. A tua ci dante pawl bei sam keng in maw. Kei pen Kawlte pau in ah, Kawlten bel lupuh seihtu peuh ci mawkmawk in ah. Lupuh hun tom lamin na la kha kei un la maw. Tun sangin ah a thung sau zaw thei ding cih. Khai leh bangbang tan leh Lai Siangtho Pasian kammal simkhawm nuam hangin ah. Job a lian 10, a neu 12. Job a lian 10, a neu 12. Sim ni. Kei tungah nuntakna hong pia-in nong it tawntung a, nangma hong kepna hangin ka nungta hi. Halleluiah. Thupi mahmah hi. Kei tungah nuntakna nong pia. Kua tungah ci hiam cih leh Pasian a cihna hi pah hi. Halleluiah. Nong it tawntung a. En phawk khol lo. Zingin zan i phawk lo hun zong tam veipi om. Ahi zongin ah nong it tawntung a, nangma hong kepna hangin ah a nungta hi, ci-in ah Job in ah Pasian tungah lungdamna ko hi. Tua ciangin ah Thessalonika nihna, a lian 5, a neu 16 pan. Hih bang bel lot ngah san ci ni ci leng bang lot ngah kei ding hi ve, a neu a lian in maw. Ahi hang i zui zawh loh khat na hi khikhe lel veve maw. Thessalonika nihna ci kha ing in ah masa hi guai. Lungdam tawntungin thu ngen ni lo unla, bangbang hong piang taleh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Khrist Jesu tawh kipawl a na nuntakna sung uh ah hih bang zia-in na om ding uh Pasian in a hong deih ahi hi. Halleluiah. Bangbang piang taleh lungdamna koh ding cih pen Pasian i deihna hi ci mawk ahi Paul in. Den in ah hiah siapa Sia Thang Ta in ah Bible study hong piak in ah ka thangah mahmah khat. No hong gensak le no nong nang na ngah deuh hiam, na na man kha deuh hiam thei keng in ah. Paul uh pen mi in ah gensia ci maw, siapa in genna. Mi in gensia in ah, tua ci, tua ci ci a, a siatna bangna teng kigensia in ah. Ahi hang a gensia, Pasian in ah ei thuh ding hi lo in ah, ei hong bawlpa a gensia in ah, tua pen Pasian tungah ap ding, Pasian i theih ding hi lel hi, ei i hehna ding hi lo hi hong cih pen ken thak phawk peuhmah ka hi ve tu zingsang. Halleluiah. In tua hi in ah Paul in ah hiah lai Thessalonika khua pawlpi mite tawh laikhakna a genna hiah bangbang thu piang taleh maw, bangbang haksa taleh ngaihsun leu cin na lungdam nading uh tam hi cihna a kimu ziau ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangin tu zingsang in ah, tu laitakin ah innkuan sung vai tuamtuam, ei mimal vai tuamtuam, i gam sung vai, i nasepna vai bang tuamtuam, pawlkhat kibang het lo lungkhamna om ding. Ahi zongin ah, tuni in ah, bangbang ahi zongin ah, Pasian hang hi, hih ciang khamna pen, ka i cih ningneng pen Pasian hang hi ci-a lungdam kohkoh ding hi lel mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei bel ta lungdam koh ding cih gen sa dan a, huai ham deih khawng kituh, natna khawng bat laklak. Aina, nidanga Sia Khen Mang hun zat ngei tua Sia Huan Kham Nge kianga kilak cihte pawl bang na za ngei ding uh hia. Nupi pawlkhat maw, natna gen leh, kei ka dek hi teng khawng khat na in maw ci leh, ka la kei a maw, nang a sang ai teng a na zawn maw ci na. Kituh keu ci a maw. Ei mite pen haksatna khawng, khat in gen leh kei tua ci zaw ing, kei nang a sang kiat tua ci zaw in, a na zaw nuam khawng kituh mawkmawk e. Na taktak leng la baih het lo. Aina, baih het lo. Thuak baih lo baih ve. Tua i cianga, ei tua i haksatna i bang teng khawng i ngaihsut sang, a tamzaw in a Sia Thawng Nuna lungkham koh sangin ah lungdam koh ding tamzaw hi a ci. I nuntakna sungah zingsang i thawh a kipan nitak tua lupna a i lut kik kikal, lupna tungah i lup sung ngaihsun leng, ka laisai guai Pasian na hoih lua. Ni khat sungin ken no bang na ci diam, Pasian mai-ah man ten gen leng, Pasian ka phawk loh hun tam peuhmah. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ken Pasian phawk zo den keng, no bang na ci dih uh hiam, nu le pa, u le naute? Ahi hang ka Pasian in, halleluiah, i Pasian in a hong phawk den kei, hong mu den kei, hong mu khol ken ci-a en i cihsip nang uh, aman hong nang mu lua, hong tel lua. Tua ahih ciangah tuni-in ah bangbang piang ta leh i lungdamna, hih ciang i tunna, i haksa phial ta lehang, sihna manna tawh lungkham dahna kala tawh om phial ta leng, lungdam ung Topa aw, hih ciangah nong ompih man lungdam ing ci-a lungdam koh ding. Pasian nang hang hi ei ci-a lungdam koh ding. Tuni-in ah i thubulphuh ding, i thulu ding hi cih tuni zingsang in ah gen nuam ing. In Late 121na i et tak ciangin ah, khatna sungah David in ah, keimah in ah mual tung lam en in ah, koi lam pan huhna hong pai ding hiam ci-in ka khua dakdak hi ci ve. Judah te in ah ama mual khawng, mual thupi, mual lian khawng pen a nak thupi mahmah a mu in ah, ei Khamtung gam lam bang in ah tuan leng tu laitak in ah Kennedy mual cih khawng, i Thuamvum mual khawng maw, tuate uh a Teute vum i cih khawng, koi a mual minthangthang uh a, i gen loh no theihte khawng e. Mual minthangte maw. Tuate tung, tuate ana amau Judah te mual minthang khawng nen ah, hua mual, hua mual, hua mual ci-a, tua mualte khawng pan lamet nopsakna khawng ngah ding amau na na sa. Mual thupi khawng tu na kinga. Ahi hang David in ah hih lai san ah ka laisai, hua mualte khawng lungnop nading, huate khawng huhna ngah theih nading, lungnop nading ka sak hangin ah, bangbang in ah vantung leitung na khempeuh a bawlpa kiang panin ah keimah huhna hong pai hi cih pen aman a nuntakna sungah na phawk hi. Halleluiah. A nuntakna sungah phawk ahi ve man. Ama zon tawm a, ama muh tawm a, ama i phot tawm tawh lungnopna a la hi ing ci het loin, van le lei a bawl Topa kiang pana huhna, nuntakna, hu diksuk diktoh a ngah hi ci. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah a masa penpen in ah i lungdamna, Pasian tungah i lungdamna ngaihsun ni. Bang lungdamna? Dena i gensa bangin ah i nisim nuntakna, minute second pai nangawn a hong nusia lo, hong en gige den Pasian hi. Late 116 tang 2na, tang 12na, Topa in kei tungah hong piak thuphate bangci-in ka thuk kik diam? David in ci ahi ve. Ka koici nget diam hi lo. Ka lungdamna hih ciang kei hong koihna pen ken bangci ban ka thuk kik tam? Koici thuk kik thei ding ka hiam ci. I thuk kik theih nading pen Pasian deihna bang? He, Topa lungdam sing maw, khuk din thu ngen a, Topa lungdam sing cih ding Topa a lunggulh ahi ve. Halleluiah. Mun khat daitaka pai khinkhiat in Topa nuam sing e maw. Ama hong kepna sa, ama hong ompihna sa phawk kik ding Pasian in a deih ahi ve. A phawk lo kitam mahmah thu-um mite. Ute naute, a phawk lo tampi tak kiom, tapidaw Khristian thu-um mite in Pasian um hang i ci zongin, Pasian hong piak thupha i san takteh tua thupha tawh a puk tampi om hi. Pilna a ngah mi tampi tak a puk tampi om hi. Bang hang hiam? Lungdam ko thei loin. Pasian in a pia thei pa hi, a la thei pa hi ci. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian tungah, Pasian hong piak thupha i nuntakna sungah ngaihsutsun in ahih leng, bangzah takin a ei kihawm thu hangin hih tan ciang i tun theihna, aw Pasian nang hang hi. Mite bangin ah ka pau theihna, mite bangin ah lam ka pai theihna, ute naute ngaihsun leng, lam pai kim lai a zawziau a tuk tampi om. Zan ihmu in ah a thawh tak ciangin ah kizia thei lo a, a lumsuak lasi vet lo tampi om. Tulai khun Pasian tungah i lungdam koh ding maw? Zongzong leng zon lohsa a phul zaizai mai. Halleluiah. Zon lohsa a phul ziahziah hi. Tunin a tuai a phawkte Pasian in ah thupha pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Denin ah praise and worship kipat ma in ah Siamah Nun ah bang Lai Siangtho sim. Limtakin hih lecin. Halleluiah. Pasian mai maw, i khat peuhpeuh limtaka hih, limtaka zai ziahziah, limtaka sa ziahziah, limtaka kisih ziahziah, kiphaltaka i sepna Pasian a lungkim ahi ve. Zanta Myanmar Star en kua teng no en khu lam o. Lam ngam lo na ke thi veu ci tuai vei zuau phuahna mawngmawng ute. Pasian mai a ki-im cip thei om lo. Ko na ke thi veng song bok khat tawh hong de pe dia nuam mawite tawh maw. La fong panau ina. Tua lai ina wa comment pete ken bel a minte zong thei sese keng ina. Myanmar bulh pa ci leng la ken zong bulh zel veng maw tawh. Tua lelen ei a nu i se, ei a nu i lasakna maw. Tua suak hu se mai a. Tua lang khat a. Tua i thapiakna a gen nuam lo a kai zen ve phot zawzen. Pasian i phatdah dih a gen nuam lua a hong la phot hi ngei. Tua in bang gen hiam cih leh, la kidepna hi la sakna ah mel hoih khawng a kilak hi loin, deihtaka mel sia in na kisal gawp a, na mel sia lianga na sak pen a za ing ci ven. A kidemna uh ah zantak na zau hia? He, na ci ve ua la tu na. Mawk peuh. Bangbang zong ki-im zo kei, ki-im zo kei, Pasian mai a ki-im thei bangmah om kei maw. Tua hi ei. Bangbang ahi zongin ah Pasian i phat tak cianga diang ziahziah, lam ziahziah a men kap mi nong mu kha leh cia hih ngam loh khawng hi lo. Tua a kidemna uh amau a hua a ngah mateng hi lian ahi cianga a khatna ngah mateng mel peuhmah ngaihsun kha lo maw. A kim a kiang thu ngaihsun kha lo. Ama buaipih bang a khatna hua ngah mateng. Tua hi cianga a tua a mai-a ten mu a mel ngeina zong pua lo hi dai ve, tua mat pete an muh takteh. Zong se gawp ve maw. Phoi gawp ve, eu luak ve, sai ci kei ve. Amau tuate awlmawh lo. Tua pen a mat pia pa in ah tha ngah lua ing ci hi ve. Tha ngahna gen. Tua hi cianga Pasian i phatna ah en zong limtakin ah a zah taka, tha ngah taka phat ding, bia ding, lungdamna la sa ding, lungdamna thu gen ding, awng ziahziah ding hi le. Halleluiah. Khai khut betna tawh Pasian pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. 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 Tua pen Pasian tungah i lungdam lah nading hi. Na melhoihna hong dong peuhmah kei Pasian in. Na tunsanna zong hong dong kei, kei tunniamna zong hong dong tuan kei. Awlmawh kei Pasian in maw. A vom kei, a giuchaw kei cihte zong en tuan lo ahi ve. A ngo dildialte khawng zong en tuan lo ahi ve. A muhna kibang. Ahi hang ama muhna lungkim pen bang. I melsia e bang e cihte phawk diang, Pasian phata, a lungdamna, Pasian kepna a pulakte amah a lungkim hi mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Pasian i hong kalh ci ni a deih. Tua hi cianga laphuak siampa in ah nong huhna tawh hih ciang kong tung. Hih ciang i tun theihna ute naute ngaihsun ding hi hang. Ei bel i maban ding ngaihsun, tua maban pen a tun loh tak cianga dena nupi pawlkhat natna gente i gen dana a maban a lem loh mana khasia maw, ai ke thanem maw, lung nungtolh kik maw kin. A beisa i nuntakna en leng lungdam nading hih ciang i tun theihna bang hang hiam? Pasian hang na na hi mawk. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangin i la sungah nong huhna tawh hih ciang kong tung, huhna mualsuang hiah phut ing. Halleluiah. Pasian nang nong paipihpih, nong paipihpih ka tuntunna ah lungdamna Pasian tungah ko hi. Tuni-in ah Kawlgam panin ah i pai a, hih ciang i tunna lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua na lungdam kohna in ah na maingat khempeuh kihonna suak ding hi mawk hi. Kipsak in Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Tua i Tedim labu sungah bang om lai hiam cih leh, thupha a kimatin hong pia ci zen ahi. Pasian in ah thupha a kimatin hong pia. En bel a kimat lam thei kha khol lo e. A lakah i ut banga vak, i ut banga ne, i ut banga zang zek hih ziahziah. A kimat a, tua a kimat a hong piakpiak, hong piakpiak ciangah ei pen a nungta, a vakkhia, a daupai. I kammal zatte bel daupai, kamphang i cihte khawng pen a kimat a hong piak teng na na hi mawk ahi ve. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian tungah i lungdam koh theih ding, i lungdam kohna dan ding, Late sungah a gen David in a pulak mah bangin ah, Topa aw, kei tungah nong piak thupha, ka lungdamna ken nang tung koici lah theih ding, ka mel ka sa, ka tun ka pi, ka pu ka bang kisai kei, ka hih bangbangin ah lungdamna hong ko ing, hong lak ing, ci-a thu ngen a, diang a, lasa a, Pasian tungah lungdam ko dingin Topa in thupha hong pia ciat ta hen. A nihna ah, Pasian banah khangluite'n i nu i pa pen, Pasian thu masate'n i nu i pate leitung pasian. Halleluiah. I nu i pa, i pianna i nu i pa, nu sisan pa sisan hi ve. Tua ahih ciangin ute naute, tuni-in ah nu a dam lai zong om ni. Pa tawh, nu le pa a dam lai om ding a, nu le pa nei nawn lo zong om ding hang a, nu nei in pa nei nawn lo zong om ding a, kibang lo ding hi hang. Kei ka nu in ah hong dampih lai-in ah kum 84 pha ta hi. Tua kong pai ding bang bel a ka pai ve mah. Hong phal lo. Gambuai tawh, bang tawh, paikhia dah in, om le lun a ci ngeungeu ve. Ahi hang en amau i lungkim le thudam taka gen. Ka pa'n pen 2003 kum a hong nusia hi. Ka cihnopna in ah tuni-in ah i lungdam koh nading pen Pasian zom ah nu aw pa aw lungdam ing cih ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nu le pate khawng amau ciah phakte ngam maw cih theih dingte pawl a zang khawng i om khak a le maw, ngaihsut huai e. I nu i pa lungdam a ko dingte hi hang. Singhawm sung khawng pan a suakkhia hi hang a ci kawm om lo sam ding veng maw taw. Kha 4 sung pan ma suakkhia. Kha 9, kha 8, kha 9, kha 10 hong pai in a nute in ah hong gimpih mahmah in ah tua teng suakkhia in ah pate in ah hong kem in, nute in ah hong kem to in ah ei sum zong thei, pai zong thei a om in. Nu le pa phawk lo tampi tak om hi. Nu le pa gal bang sa bangah a nei tampi tak om hi. Nu le pa ciah a phak tak ciangin na ngap hiam, kei ngap ing a ci tampi tak om hi. Zi nei ta nei pipi mah in ah a nu a pa a khelbawl tampi tak om hi Zomite sungah, thu um mite sungah. Ute naute, tuni in ah i nu i pa dam nawn lo hangin nu le pa, Sia Pau Khai nidang a thugen ngei in ah, na nu na pa dam nawn lo hangin a thupha om lai hi ci hi ve. Halleluiah. Tua hi ciang tuni in ah i nu i pate mah i thupha nak hi a, i leitung Pasian hi a, nu lo pa lo ah a piang suanghawm singhawm pan a piang kuamah om lo ahih manin, i piankhiatna i nu i pa i zahtak theih zah, i phat theih zah, i bawl theih zah, i pahtawi theih zah in ah pahtawi ni. Tua bang nasep a semte pen Pasian a itte bekin sem thei ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang nasep a semte, Pasian a itte, Pasian a zahtakte bekin ah sem thei. Zu khamkhamsa a vak a konglak khong a awngawngte in bangci banah nu tung pa tung lungdam ko thei ding? Biakinn mah pai-in, thu mah ngenin, nu le pa gina tak kei leh nu aw, pa aw ci-a lungdam a kote, biakinn mah a pai, thu a ngenngen, Pasian a zahtak, Pasian a itte bek hi. Tua ahih manin tuni-in ah i nu i pa in hih tan ciang hong tun. I nu i pa in ei a dingin vai hong hawmsak, tuni-in ngaihsun ni. Ken, kei tungtawnin a teci hong pang nuam ing. Dena kong gensa mah bangin ah, 1983 masiah ko lai pian. Hin, kikhangno ta, to ta ahih cianga, ka nu le ka pa in ah kha thu tawh hong en lo. Hih i tapa, tua lai-ah ka nau, tua dena ka gen ka naupa pen ko kum 10 kihal ka hih cianga piang nai dek lo. Hih tapa pen zu le sa tawh khangkhia mawk leh hoih lo ding hi. Ka nu le ka pa'n mu hi. Halleluiah. Nu le pa in ah tua Pasian thu peuhmah gen nai kei uh. Tate hong it dan, tate mailam ding hong khualsak dan. Hih pa zu le sa tawh nungta leh, zu le sa tawh kidiah leh hoih lo ding ciang, zu nek lohna, zu le sa tawh om lo, Khristian sung nungta leng hoih ding hi ci-in tapidaw hong suahpih uh hi. Halleluiah. Ei bel tu ciangin ah tapidaw le daw lo zong kithei nawn lo. Aw, takpi. Ahi hang nu ite i pate na tua lungsim nei cianga tapidaw sung hong lutpih hi. Ka cihnopna in tuni-in ah i takah om nungak tangval, nupi papi khin a kipanin i nu i pate hong it zia, i mailam a ding hong deihsak, thu hoih thupha gel, citang gelsak in, ei amau ciah khawng in phak a, tuate amau sang zong i theih suak khawng zong om takteh kihilala nuam hi. Kisel nuam hi. Kei nangawn khat veivei tua ci thei ka hi. I nute bel amau khanglui thu ah bangmah i paten thu nak tampi a thei uh hanah, tulai khawng a dingin amau a theihna tawh, bangci dia, sang lo nawn khol lo hi. Tua ciang khat veivei takteh en hawm thawh in kitai lala, kihawk lala thei. Tua ding na hen lo, nu aw pa aw, hih ciang nong tut lungdam ing. Tua ciangin a ci a thudam a nu le pate hopih hiauhiau a lungdam koh ding. Nu hih ciang nong phaksak ka lungdam, nu hih ciang nong tutpih ka lungdam, Pasian thu nong up, Pasian thu upna suan nong kalsuanpih ka lungdam ci a i nu i pate mahmah tungah zong lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Tulaitak na nu na pa tawh na om leh den mahmah ciangin inn na tun ciang no se, nu ka lungdam ei, pa ka lungdam ei ci-in Topa'n thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Den mahmah ciangin na nu na pa tawh na om kei leh zong lai panin nu aw pa aw dam maw, kiho ni ei, lungdam ing ei, kei nang hanga nang ka neu tawh kipan hong kem toto in tun kei Malaysia tung. Lungdam ko in nak nuam lo ding hi na nu na pa. Ka nu nong dampih lai-in ah ka pa pen 2003 kum a hong nusiat khit. Ka ngaihsut takteh ka pa pen tu a si khin ahih cianga tua lai-in ka tua ci lo, ka tua ci khoi lo, ka tua ci bawl lo, tua ka piak lo. I lungkim hun om peuhmah lo. Ahi hang kibawl thei nawn lo. Hong dampih lai-a i bawl i sep mah a thupi pen na na hi mawk hi. Tua ahih manin ah nu lungkimsak ni, pa lungkimsak ni, nu tung pa tung lungdam ko ni cih a thu nihna kong gen nuam hi. A thumna, i nu i pate bek tawh kithei lo a, leitungah mihing i pianna leh pilna i zon kul hi. Halleluiah. Siamna i zon kul hi. Tua ahih manin ah ei hong pantah i sangkah i siate, sangah lai hong hilh ngei sianu siapate simmawh kei ni, pahtawi ni, zahtak ni. Sia G.S. Pau i lai-atna sungah bang simkha ka hiam cih leh, U Ne Win in ah ci, Kawlgam kumpi U Ne Win in ah 1980 kum in ah amah lai a hilh ngei siate kaikhawm in ci. 1980 cih pen gamla nai lo hi maw. Tua lai in ah Zangkong khuapi sungah taihkhan inn, amah lai a hilh sia teng sam in ah inn pia hi ci ahi ve. Lai sung simkha hi. Tua ciangin ah hua Sia David Sum in ah zong Tedim ah va pai in ah 2005 kumin BAG pawlpi ah amah a khangkhia ahih manin ah, amah a hilh ngei Sunday school pan a la, Pasian thu a hilh a pantak ngei a sianu siapate kaikhawm in ah nitak an vak hi ci zen ahi ve. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah i lungdamna khong maw, en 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 le hang, ei kiang kipai vauvau peuhmah, tuna a piang peuhmah lo. Khatna Pasian, nihna nu le pa lo piang lo. Nu le pa tawh kiomkhawm lo in ah, leitung kim le kiangna, khantohna vai, Pasian thu, leitung thu ah hong pantah dingin ah sia siamahte na na hi. Tuate khawng mangngilh ding na hi lo, phawk ding a lungdam koh ding na hi hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu laitakin ah eite phatantan ciat ah na tan bangzah lai, na sangkah lai hong hilh ngei na siate ngaihsun in. Tu laitak a i takah yes or no i cih theihna bekbek zong kua hong hilh hiam, kua hong pattahna hiam? Halleluiah. Kazi khakhuai khawng, ABC khawng simto bialbial in ah, paito to in ah, hih khawng a i tun tak ciang a man le man lo khawng i et theihna bang hang hiam? Facebook khawng sim in ah i sih theihna, i nu i pate lai hong hilh masa peuhmah lo hi ve. Sangah lai sim in tan khat, tan nih, tan thum, tan li a banban a, a dawldawl a hih tua hi ve. Tua pen sianu siapate, biakna sung hong pantah Sunday school sia siamahte, ute naute, tuni in ah khatvei phawk kik in. Kei bang tu nung mahmah in ah a thei kha na om dih uh hiam? Tan thum tan li lai hong hilh ngei Siamah En Ngaih Lian, tu nung mahmah si e, Tedim ah. In ko khua hong hilh ngei in ah, tua pen sawt zong sawt ta, amah i dam hat lai in ah khatvei cikhum tawi khat va puak in ah, lungdam va ka dawh e. Sianu lungdam mahmah, a dangte zong hi zo tuan hi, kei ngei ken maw, ken zong a thu a kong pulak nopna in ah, aman bang ci hiam cih leh, ka laisai, tun bel sia khawng na uh hang bel i sang naupang cin, ken bel cin khen kai mang cin i ngei hong ci deh pai ven, nuam lua e. Tua hong ci takte ei zong bang ci dih a, tha kingah e maw. I lungsim sung khat ah i hih loh sang peuh i lungnopna khat bang ci dih a, bang ci i tha omna, tha i kisettuai dan khat nuam zaw veve. Tua hi in ah eite nuntak nading lampi hong hilh sia siamah, vantung gam i tun nading lampi hong hilh i sianu i siapate phawk ding hi hang. Ei bek tawh na piang lo hi. Ei bek tawh na piang lo hi. Tua ahih manin ah hih takah inn mun a piate, nitak a na vak zuaizuaite, tua cih ni cihna ahi kei in ah, i nunglam thu ah i thupha san, i tun, hih ciang i tun theih nading a hong tonpih, vai hong hawmsak Pasian, nu le pa, i sia i siamahte phawk ni ci-a tuni in ah a thumna ah pulak nop, ka pulak nop hi. Tua ciang a tawpna le a lina ah bang gen nuam ka hiam cih leh, ei tungah huhna hong piate. Huhna, kei bang huhna a ngah mahmah pawl hi ing. Mi in zong hong hehpih mahmah khat a zong om, hong hehpih ci diam, ahih kei leh hong it uh hiam thei khang in. Kei pen huhna a ngah mahmah, ka Facebook, ka friend pih pawlkhat ten zong na na sim khang in uh cin, lungdam a ko ngeungeu ka hi ve. In, i pilnate a tun tuan kei, i theihna mi peuhmah lungkim hun om lo a, i langkhat ah i lawmnu khat, i lawmpa khat, i melthei khat, i khangualpih, i sangkahpih, i kithuahpih, kua hiam khat peuh khempeuh lo a piang het lo pawlkhat om mawk ahi ve. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh nasep cih khawng, mi kim i sep theih, i sep theih i talent kibang ngei lo ahih ciangin, tua munte ah huhna vai khat peuh hong hawmsakte, tha khat peuh hong piate, lampi khat peuh hong gen, a gentehna pak in a ci pah ni ei. Hiah dena ka ken sam aw ni a, Sia Lian Bawi in ah, Sia, kei tua dan hi veng, nong vaihawmsak dia, nong vaihawmsak pah. A cih ciangin tu tungah tua mana tua gen ci zaw lo in ah, i nuntakna sungah ciang ngaihsun leng, huhna, ei hong huh, mi hong huhna pen tampi tak om veve ei guai. Hong kihuh, hong kipanpih, i theih loh khat, i phawk loh khat, tua hong panpihte bek nangawn zong lungdam ko siam lehang, lungdam ei cih ding pen a na thupi mahmah na na hi. Sia Pau Khan a gamdang pai cih lai in ah, Jerusalem a pai a gen pen bang hiam cih leh, a mawtaw hawlte khong maw paikhia lehang, pusuakkhia lehang, amau lungdam, thank you, thank you, thank you ci kei un ah, ei sangah tua mawtaw hawlte khong lungdam hong ko zaw hi ci. Ei pen lungdam kigen thadah, a ki-en kik nuam lote khawng hi lai maw ki. Dek suai, tua lungdam kikoh zenzen a, bangci tak zing ngap khol kei, tua lel tak khawng a kicite pawl hi ve. Lungdam ko ding, Paul in bang ci hiam, bang piang ta leh na lungdamna uh Pasian tung ko un. Lawm le gual tu zong lungdam kiko leng, kilungdam mahmah veve hi. Halleluiah. Kei bang peuhmah hong phat leu cin nak nuam peuhmah dih lel kai ve. Ka hih loh napi khat bang nui ding hi pong kai ve, nuam ding. Phat ngai e. Bang hang hiam cih leh, ei hong bawl Pasian a sun hi cianga phat ngai hi ve. A phat tak Pasian, ei zong phat ut hi cia, a ut zaw khat om hi maw kai ta ve. Halleluiah. Lungdam ko ding. Tua hi ciangah i lungdam ko nadingin na a gawng sin a daw a daw lah om hi. I lawm i gualte tung pan i huhna ngahte phawk ni. I nasep i panmun ding zonsakte phawk ni. Hua lai huna kei a ding lampi hong honsak, hua lai huna kei a ding vai hong hawmsak. Nasep nei kei lo a ka om laitakin a tua pa in a nasepna kei hong kem. Vai nei kei lopi a kei inn khan zong ngah lo a, nek ding dawn ding zong om lo a, nasep ka neih loh laitaka tua hong kem in, tua pan nasep a ngah hi cih khawng ngaihsun lehang tampi tak om. Tua pen koi pan hong pai hiam cih leh, Pasian kiang pan hong pai hi in ah, tua i lawm i gual tung pan ei thupha a na sang giahgiah hi ve. Tua hi cianga tuni in ah lungdam Pasian nang hang hi ei ci a, na khempeuh, na khempeuh ah Pasian nang hang hi ci-in ah lungdam a ko ziahziah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Bangbang ahi zongin Pasian aw, ka nu ka pa sung pana kei hih ciang ka tun theihna, ka kihawm thawhthawh phial zongin, ka neu a, ka lian a, ka vom a, ka ngo a, ka bang a, ka hi zongin ah, nu le pate sung pan mah piangkhia ka hih manin ah, aw, ka nu ka pa tung mah lungdam ko thei dingin ah, damna nong piak manin ci-in ah, nu le pate mah, a dam laite mah, a hat laite mah, a bil a vak laite mah, mit tawh hong muh laite mah in ah, i lungdamna aw a zasakin, i lungdamna khituite musakin, khut lenin leng i nu i pa lungdamna Pasian zong a lungkim hi. Nu le pa i khasiatsak le Pasian zong khasia hi ci phawk ni. Pilna siamna hong hilh. Leitungah mite banga A B C D sima, ka zi kha khuai sima, degree sangpi ngah theih nading i nu i pate peuhmah tua dei, tua sen na na hi loin, lo kho sing pua a zang a ken a, a mual a guama paite na hi un ah, ei peuhmah hong hilh man lo va. Ahi zongin sangah i sianu i siapate pilna nei, sianu siapate hong hilh takte ei A B C sim thei, Lai Siangtho sim thei, la sa thei, Kawl lai sim thei, Kawl pau pau thei, Mang pau pau thei, tua pen bang hang hiam? I sianu i siapate tung pan na na hi gige hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua amaute tawh i lungdam koh theihna, kam sung tawh lungdam ing cih nangawn A gen nuam lo Zomite ta zen hanga, ci lel le hang, ci suk lel le hang, lungdamna a za nuam lo kuamah om lo hi. I sianu i siapate, i phawk laite, phone tawh hopih ni sia, tua lai-a ka tan tua zah nong uk khak a, nong hilh khak a, nong pattah khak, lungdam ko ni. I thupha san nading a nak tuate mah hi. Tu laitakin Malaysia leitangah, tu laitakin i omna tektekah, i inn kiang inn pamte tawh a nungtate hi hang, i lawm i gualte tawh nungtate hi hang, huhna mah tawh nungtate hi hang. Nong huhna tawh i ciang kong tung cih la phuak siampa in a na phuah mah bangin, ute naute, tuni-in i lawm i gual, i kim i kiang, kua khat peuhte i huhna le vaihawmpihna le panpihna tawh a kalsuansuan a paipai thei hi hang. Tua ahih manin hih teng khempeuh a thoh a gawm a, i phawk le i zah theih dingin Pasian hang hi i cihna kal tua i gen gawng zen li teng a lulu in a banban in a sem dingte hi ta hi hang. Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka hun tawp nadingin la khat sa ning in, T.S. Khai i phuah la lui ci leng zong khial kei ni e. Kei pen ka la deihte pawl la lui in, ka tate in ka phone a ka late ngah takte khang lui la hong cihsak lian un. A ken la tu lai-a tungtek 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 cihte pawl la ken la ka khua ken ban lo zel e. Ahih ciangin ei khetkhet dan i lungsim hong vut velvelte khawng mah zong a sa nuam hi ing in, hih la hoihsa in zong tha zong ngah ing in. Sia Lianpi, Tanglungtup Sia Lianpi sak. Tua hong sa nuam ing ei, ka hun tawp nadingin. Tua khit takteh worship-te makai in tuate hun tawpna lamah paito ni. Nang loin tun le zua lo tawh, Pasian nang tawh lo in bangmah piang kei. Pasian panna, panna hi. I phat Topa'n minthanna pahtawina ngah tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. My worship te hong kahto in ah, Pasian min phatna la sa in a tawpna ki-apna thungetna tawh mi in ah te kha ni. bekin kote hun nuam a sak. Pasian, a nungta Pasian. Pasian dang tampi tak om ta leh, nang a nungta Pasian kong biak hang manun nuam mahmah. Amen. Oh, tuni-in ah Pasian aw, kote nong hopih a, ko nang kong phawk khak loh tampi om ta leh nong nusia kei hi. Amen. Ka vaksuk ka vaktohna uh ah hong kemteh, aw Topa, ka lung uh dam mahmah hi. Tuni-in Pasian nangmah kong zahtakna uh, nangmah kong itna uh, nangmah kong biakna uh leh Topa nangmah kong liatsakna uh, ka pianna ka nu tung uah ka pa tungah zong lungdamna ko siam ding mimal kim Topa hong pia ta. Amen. Oh, tu laitakin ka nuntakna sungah ka kim ka pam uh kote kia tawh nungta hi lo. Mite huhna, mite panpihnate mah tawh nungta hi uh. Pilna siamna hong guansian uh siapate tawh nungta hi uh. Lungdamna thu mah a ngaihsunsun. Pasian nang hangin hih bangin a lungdamna banban a dawldawh sang hi ci. Lungdam a ko kim, mimal kim tawh thupha kim ciat ta hi. Amen. Tuni zingsang Topa min phatna biakinn siangtho sungah hun le vai nasem masuan maban tampi takte nusia a, Pasian hang mah hi ei ka nuntakna. Hih ciang ka tunna Pasian hang mah hi ei. Lungdam koh ding loh ngal leiba dang nei kei ing ei ci-in ah Pasian tungah lungdam kohna, phatna biakpiakna hun sungah hong pai mi siangtho note khempeuh tung leh tuni zingsang in ah hih ZCA biakpiakna hun online pan kim le kiang pan hong kihel mi siangtho note khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, a Tapa Jesu Khrist hong gupkhiatna thupha le tuni ciang dong eite hong ompih hong makaih Kha Siangtho in tu le tawntungin ah note tungah hong om den tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah, awng ziahziah, khat vei khat ni tu. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa thupha pia kim ciat ta hen.